បញ្ជាក់ស្ដែងបង្ក្រាបប្រជាពលរដ្ឋមួយឆ្នាំមកនេះឃើញថាគាត់លឿនមែនតើខ្លាយទៅជាមេដឹកនាំយោធាតែម្ដងគឺរដ្ឋាភិបាលរបស់គាត់ជារដ្ឋាភិបាលយោធាបង្ក្រាបប្រជាពលរដ្ឋដូច្នេះនេះជាសមិទ្ធផលដ៏ធំរបស់គាត់បើនិយាយអំពីរឿងសេដ្ឋកិច្ចពាណិជ្ជកម្មភាពក្រីក្រនោះគាត់មិនបានធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងទេសេដ្ឋកិច្ចមិនចាំបាច់និយាយទេ លោកហ៊ុនម៉ាណែតជាអ្នកសារភាពដោយខ្លួនឯងក្រោមការដឹកនាំរបស់គាត់គាត់ថាចែកបានក្រីក្រដល់ប្រជាពលរដ្ឋបានរហូតដល់7លានអ្នកឯងបើន័យថាអ្នកក្រក្នុងទិន្នន័យរបស់រដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនម៉ាណែតយ៉ាងតិច7លានអ្នកហើយយើងគិតមើលប្រជាពលរដ្ឋ17លានអ្នកយ៉ាងតិចក្រីក្រ7លានអ្នកទៅហើយសេដ្ឋកិច្ចរីកចម្រើនណាស់ហើយ ក៏សរសើរសេចក្តីក្លាហានរបស់លោកហ៊ុនម៉ាណែតមួយដែរគឺហ៊ានបង្ហាញថាការប្រមូលពន្ធធ្លាក់ចុះមានការព្យាករណ៍ថាទាំងពន្ធដារទាំងពន្ធគយគឺធ្លាក់ចុះទាំងអស់ធ្លាក់ចុះពន្ធគយមានន័យថាធ្លាក់ចុះវិនិយោគក្រៅប្រទេសធ្លាក់ចុះពន្ធដារមានន័យថាធ្លាក់ចុះជីវភាពប្រជាពលរដ្ឋឬក៏ធ្លាក់ចុះចំណូលរបស់ប្រជាពលរដ្ឋក្នុងស្រុកណាអ្នកលក់ដូរកំប៉ិកកំប៉ុកតូចធំនៅក្នុងស្រុកគឺធ្លាក់ចំណូលរបស់ពួកគ
hay away đây bên sol nấu cứ rót tháp bị bao lô khôn mà nấy chia rót tháp bị bao dù thì ở đây mà đó nên cứ chia sớm mất được họ được ở cha không nông được dạ về một chút lắm sai vượt ban đấy nè lục cha anh ấy lục sai vượt ban đấy nè trời một chút lắm khai tôi chia rót tháp bị bao dù thì ở đây mà đó con sai quật vượt ban nè lục khôn mà nấy quật vượt ban tụm nong chia đời xa ta miền lục khôn sai miền bắc bị sạt nói chui bị cào บ้านเจลุคุณมนาธ์ถือบ้านเลื่อนคลายตัวเจียมเบดักนอมโยธีปัญญาคณะน้องระยะเวลาตามมาชนามมันเนี่ยมันเนี่ยสังคมท้อก่อนหนึ่งเงินกาพลับโดเอริยาบอดคล้านะปัญญาจำได้มวยได้กู้กัดสมกอลได้นะมันกู้บรรทุกลุคุณมนาธ์มาร้อยพิร้อยนะแมนเทนเท่านายโยบายนี้นะกู้นายโยบายลุคุณไซน์ให้นายโยบายลุคุณไซน์นี้กู้บ่มพลายลุคุณมนาธ์มันเอาเงินบริโภคแต่ไม่ต้องสมัยนั้นสำลับลุคุณมนาธ์เจ้าละสำลับนายโยบายคุณมนาธ์เจ้าละ คือเราคุณแสนกดปรังไพรดำใบแต่เดียสาเนื้ออำนาจตะโกนคุณดำใบกาปีอกรตกรรมหรือบกวดกูบอกน้องหรือบกวดคือตะปั้นนั่งตีกดกาปีอกรตกรรมหรือบกวดก็ลองมาเฉินนะยังบาดยี่บรอเป้ไปจูบรอดได้ไงให้ดำใบกาปีอกรตกรรมหรือบกวดคือเอาเราทำพิบาลคนมาไหนนั่งเตาแต่รู้ยังคนมาไหนเตาเฟอร์ไว้ต้องอ๋อดำใบกำจัดตีขนมจีนเองเอาอำนาจยังเหมือนเนื้อดำใบกาปีอกรตกรรมเอา ไอ้ดับเบิลคนมานัดปรังเฟอร์เฟอร์ยังเมื่อหรอเฟอร์ลังมุกสมุดได้คนมานัดกรอนตะไคร้ยังยังดังงานมุกสมุดเหม็นเต้นคือเฟอร์ไอ้หลุดคนมานัดพองยังเจอเต้าขนมกาเมลเคยอย่างเราไปเจอปลอดเท้าอัดบานกาหลังเมาบังพลานไปเจอปลอดกำตึงไปเจอปลอดเฟอร์หางซาเลยไปเจอปลอดโดยเช่นเนอร์เปิดคนแซนอุดหัวตะกวดเจิงตะบาดเต้นนะหลุดคนมานัดก็กลัวมันล้างได้ ก็อัดล้างดีโดยสายโดยสายแต่บัดปีเศร้าได้กวาดกับปงเฟอร์ปัจจุบันนั่นคือเราเอาปกรบกวาดบำเพ็ญทหารนั่งบัญชีเอาเฟอร์เอาอำเภอห้องสากรุบใบยางโดยเช่นเนี้ยบ่กวาดจังกวาดล้างตัวแต่บัดเอาปกรบกวาดเต้ากวาดตุ่มเล็กกับห่อเรือปกรบกวาดกวาดทานั่งเอาปกรบกวาดบัญชีได้เหมือนกวาดจังเฟอร์ได้ตัวแต่จังเดี๋ยวไปสังครุบบานคลาปนัสสุธาตากวาดเห็นเฟอร์จังไงเขมรนาเห็นเฟอร์จังเต้เฟอร์จังก็โดนลมละได้มูลหายไอ กวาดเฮียนสารเพียบทากวาดเฟอร์ตามาปกกวาดก็โดนลบกวาดมันเฮียนสารเพียบก็โดนลบกวาดมันเฮียนสารเพียบคือกวาดคลายเตาจีไม่ดังนอมโยธีเป็นบกโดยสัตย์ไงยังโดยเช่นประชดมันโดนลมกวาดเฮียนสารเพียบทากวาดเฟอร์ตามาปกกวาดอเมย์ตอบได้ปกกวาดเรียบจำได้ตกกวาดเต้ตกกวาดเต้หนึ่งพลาเตอร์เนี่ยเสียงยังวิธีน่าก็โดนลมได้เมื่อเตอร์ดมหน้าการโยบายจงคอยโรบอลโลกคนสายนี่คือสำหรับโลกคนมานาเจ้ามองอันเป็นตกเต้ บ่เอาคนนั้นลูกกึมศอกในบ้านสังไข่คือขนมระยะเปรย์ในการเลือกมันตกหุ่นมันแอดขนมระยะเปรย์มุชนามขยมบ้านเคยวิดโอการได้มันแอดคุยทลายนั่งยืมมือเตอร์วิดโดยเชียร์กูได้เกจจันลุยวิโกยอัดจังโอเตฟันไตเจ้าของโลกชาวจันทร์เอกยมบุเชตัวนั้นไม่ดอกน้อมรถทับปีบอลเหมือนเนี้ย
អង្គុយអួតពីសមិទ្ធផលកខកខងោចឆជជញោឈនតាំងពីវិស័យសេដ្ឋកិច្ចពាណិជ្ជកម្មការបំបត្តិភាពក្រីក្រនយោបាយការបរទេសការដើរតែមួយទាញអ្នកវិនិយោគវិស័យការពីជាតិការពីព្រំដែនហ្នឹងបំបត្តិភាពក្រីក្រគាត់រៀបរាប់ណារៀបរាប់ឆ្នោតប៉ុន្តែមកគាត់លោកស្ងួតទៅមកវាដល់គាត់ឡើងមកយកមកគាត់លោកស្ងួតដូចថា មកយុគនោះអត់បានដេកនិយាយទាំងភ័យហ្នឹងគេអ្នករៀបចំឲ្យហើយគាត់អត់ចាំមនុស្សបើធ្វើខ្លួនឯងហ្នឹងមិនចាំបាច់ទៅអង្គុយនិយាយជុំទេគេគ្រាន់តែចុចថាចំណុចសេដ្ឋកិច្ចដឹកនាំខ្លួនឯងធ្វើខ្លួនឯងដឹងថាចេញពីណាតាណាកន្លែងណាបានជោគជ័យខ្លះកន្លែងណាមិនបានជោគជ័យខ្លះបើទោះបីជាត្រូវលាក់បាំងខ្លះបើទោះបីជាត្រូវលើកដំកើងខ្លួនឯងខ្លះដឹងហ្នឹងហើយនេះហាក់ដូចជាគេរៀបចំឲ្យអានណា ហើយវាច្រើនសាច់រឿងទៅពីព្រោះប្រទេសជាតិមួយវាច្រើនសាច់រឿងហ៎ចាំអត់ទេមើលទៅមកគាត់អត់បានទេគេស្ងួតចៃហ្នឹងហើយរឿងដែលខ្ញុំអស់សំណាយនៅត្រង់ថាគួតអំពីជោគជ័យរបស់រដ្ឋាភិបាលមួយទាំងមូលទៅអង្គុយអួតម្នាក់ឯងដល់តែដល់ខាងទេឥឡូវលោកចាំជិះនៅអឺរ៉ុបនេះក្តីនៅណូវេនៅប្រទេសណាក៏ដោយហើយជាពិសេសអាមេរិកកាំង អាមេរិកជាប្រទេសមហាអំណាចដែលយើងតាមដានទាំងអស់គ្នាណាយើងដឹងទាំងអស់គ្នានៅអាមេរិកកាលណាគេនិយាយអំពីជោគជ័យរបស់គេឧទាហរណ៍ថាដូណាល់ត្រាំក្តីបារាក់អូបាម៉ាក្តីជូបៃដិនក្តីគេអួតអំពីការដឹកនាំនៃជោគជ័យរបស់គេឧទាហរណ៍វិស័យការងារគេបង្កើនប៉ុណ្ណាគេបង្វិទ្យាការមួយហ្មងបង្វិទ្យាការមួយនិយាយហ្មងហើយឲ្យប្រជាពលរដ្ឋសួរហ្មងណាយ៉ាងហោចណាស់គេបង្វិទ្យាការនិយាយគេមិនចាំបាច់មកអានអញ្ចឹងហ៎ពួកគេដឹងអស
ông chân bởi vì dây phát dàng trán phát mà mặt bị mặt nó cài bên bà nè mẹ nế bởi vì quát ui an mà nó ai an hay mơ tớ mẹ quát dây nè quát an phần này quát trông vậy trông lôi vậy trông tầm mục vậy tụi bởi phần này quát mẹ này quát trông tầm mục vậy tụi nông chưa kìa miên bà chay kìa tết đạp bà đa mới an mà có mấy kho mấy cô mấy khô mấy khi mơ tớ ô mơ tớ thử bạp hôn mà nay mẹ tên hôn giá thử bạp mẹ tên á lực ai mà phơi để dụ ra mình thấy đầm bay ở mình quy an tay gì cái đấy mui đầm bay cà phê hôm nay cho cô bọc luôn ai nhá mình tên phơi tăng ai hôn mà nay tăng kẹp bẹ đôn ngày nào mình khá này nó phơi cho ngọ chơi cà phê merin mà chín năm hay mà mà tao say ai kia quy an và man máu này kia này an mình chập thế mình dụ ra mình thấy mày được nói chuyện này cầm nát đấy cầm nát cô đau á cầm nát pen ca cầm nát cô đau đâm thật luôn ai phơi mày mày ngọ hay đã bây mấy đặc ngon đây mình bán cầm đặt cô đào khuôn ấy áo nè cầm nọt khuôn riêng nó ẩm rách riêng nó ổng lê chùm nè bởi chìa thập bà tay cà rì chùm rán bài bởi chìa thập bà tay là tập bây sô trích đấy sô trích đấy cầm phương rồi bà áo hay đoàn chân tâm vì à chùm nè hay nâng cà bà đặc bạch dạ sẽ đấy nó bị khó khí đó rồi hay tập an tay sẽ cái đấy nâng mơ tâm vì khó mạc luôn ấy nó mô lọc xungút xong bật đăng đi kìa mà ông cũng nói là cũng sọc ở lấy chôn mà hôp thiên là bắt vinh làm bay cùng ao và bày mất rung chăn dù đối đại lúc cũng sọc bằng triệp hai cả an rồi bỏ mình lại cái đây rồi bỏ lúc cũng sang cái đây thật cách hạ bật tập bật ca CLV này cứ mẹ dạ phê mà phải bị ám chân ám ai bà sân chia dị nam cái miền bẩm non do đây mẹ nó cứ cái do bắt là hai lúc cũng sọc miền cầm đất bài na cho phù cả an rồi bỏ lô con sai nên bị này cả an bài nắng à cứ chỉ cầm đất bắt đấy cầm đất bắt đấy hai mình đã bắt đấy buồn về ăn khai đấy nè bắt bắt tê hơn được muốn luôn tao bây giờ dài mình tên chỉ cả an đã tìm mùi lịch mê riêng cam bị chia mê riêng cam bị chia cám chương bay rồi chứ nam tầm rom tài yuan riệp chom phan ca yêu cam bị chia cám bán à ở lâu tâm tâm mà phải pram chân nắm mà uất an tham ấy, ta kê mình vô tê, yun sđap lư yun vô lòng pi phía xa nâng cứ sờ bài chất khăn nà, tì pi, mà nẹ plik mà hai chữ ta rồi bao Việt Nam, rồi bao yun á, tăng bị đại mà riêng mâu á, mà hai chữ ta rồi bao kê cứ vô Campuchia nâng lao, cá nà plik ở nâng cứ dương nuông khnía tranh bao Việt Nam ai. Hai nét đây này dây nóng cầm bông tại đây nó không còn còn la đại Việt Nam cho ngày lê nhây vì bố Việt Nam cái chỗ ba lo thế nào là mấy chuyên biên Lào chuyên biên Campuchia dọc Lào nâng dọc Campuchia nâng
kì miên rồi nạ xe cái pram mò khiến thuộc bàn này dễ chẳng đoàn hai rồi nạ xe con tòa bà nạ xe cắt bây giờ cắt tích ca đen này dễ thật kê do mình kì mình do nâng vì chạy cắt bằng vai còn ai bị chưa bà rốt bùi bà râm bị cắt bắt băng tất đây chẳng mấy thế lúc cơ sọc thông này nâng hai đại tha ca đại kì cầm bông tờ do kì rếp hành ca do hay kì do chưa bằng to bằng to tao chia chui cà pia cây thắc cây ăn do tê nhưng mình phơi oi cà nó vọt hèn cà nó bỏ cây cà thật sủa men ớt cứ cây phơi cà thật sủa đời sao ta vì miền khmer mời chấm nuôn miền pà nhà won mời chấm nuôn bộ nâng bộ nẹt đặng nòm rọt thà bị bà lắm chui cà pia cây đời sao ta cây ăn do thà cây ăn do bắt tay cây cầm bông để riệp chấm hèn cà do cây mình sợ bài chết bị pro hèn cà nó bỏ cây cho ba luôn á mình dễ bị hèn cà pro vọt ra sao với miền à rồi nãy xem pram được không vậy nữa còn tua xe tự kịch cà tu nội bay và bắt thoa để chia xa à nâng cái anh nó quát tam cả lại thì xa từ đầu con tua bán prai con tua prai con tua mát cái prai cách prom riêng xe tự kịch đôi nhau đồng bằng tây cao nâng thế nhé à nâng prai con tua bắt bán cái prai cách prom riêng xe tự kịch prai cách prom riêng xe tự kịch hay cái prai ấy prai nội bay để chia xa bị chôn mà nu hay nâng phương ai vật bật thoa rồi bao dương nâng liên lâm cho bốc cho bao cho môi kia nâng là dấu bài vật bật thoa sừng cung vật bật thoa kì nhé nít cư chia cô ca rồi bao kê kì phương tam đầm nạ ca kê mình men đôi mà đôi môi chùm luôn kết nâng tê chùm đất môi tiết nẹ đây này dễ nó quật chết thật lấy nhá chưa bị xe bà tha hôn sai này dễ hôn mà nè dễ chùm ọt sâu chỉ khoal bỏ má này hay ấy ta mình phải vì bố kỹ năng ta hôn sai hôn mà nãy nó mà mở kê ta hay bọn ta mà nuôi mấy chùm nuôn đây chỉ ba nhà quán nọ để ba nhà quán nẹt sắc xa ba chùm nuôn miền bờ sông miền dãy phong nọ chết tập lấy chứ chết tập lấy ta hôn sai hôn mà nãy đấy hôn sai đấy nghe cứ chỉ ấp co mà ra rồi bao yun hay chùm nuôn cái này chưa ta hôn sai complex ha ẩm nay chỉ bao hôn sai ban đòi sai yun bao mình bao ra yun thơ mạnh chẳng chẳng cướp là bay, cướp là bay, đang bị kỷ niệm, đang bị chết bẩm buồn rồi hôn mà đau là lâu, nó cứ là bay bẩm rào yun. Hai miền bờ sông mà ăn đại lục hôn san nhiều từ po quật tha, ở bờ kỳ vô du hái cái mình vô lâu nó té, đang bị chết bẩm buồn nó cái chỗ đó, mền té. Cả đại kỳ vô tức đây và té mua á, mền đôi bọ đồng côm sâu hộp té, vì mình ruồi trong té, cứ cái vô tam là nạ cao. Kì bằng cả đoàn tháp bị ba la dòng kì phỏa lất ai kì xa kì bỏ sài ai kì xa tao đâm nạ ca mơ tờ rưng mòm kì ai bỏ sài vô bỏ dương ban hai kì bỏ sài vô ai đi có trao lên chân kì nhé anh đang hai để bỏ ôn thử bởi giọt ai mên tên á tí buồn bỏ ôn chê tè plích mơ ở chút ba ông phi lập bươn này ca về lúc đó bỏ Việt Nam cao bùm buồn chứ năm mà bỏ bùn đây cao bùm buồn tạp bí khai tên là lục chàm chẳng ní bám chân nam khối mộc bí bọn buồn Việt Nam xong bởi chỗ khmai mà khai tiết Lào mà khai tiết là bấy á ná đó bí chân nam bởi mẹn bí chân nam bám chân nam khối mộc tiết cứ chân nam bí bọn buồn xong bởi chỗ mà khai tiết là buồn khai đấy đó là bởi chỗ bán nó cứ buồn khai đấy thấy nhá rìa bế đọc chân nam bí cao buồn đó bí bọn buồn cứ lửa bươn nâng bí khai mà buồn khai bán bẹ cả đà ปีขาดมาบุญขาดฮะแล้วเราชนะปีปอนมาภัยปรามนั่งไงชนะปีปอนมาภัยปรามนั่งเอาไว้ได้ลูกคุณสายนี่เย้คือถ้าจังไทยมาขาดเตียนบ้านในจังมาภัยปรามชนะปีขาดเราปรางขาดปนังหายนะมันดังล้วนเตียนนะคือชื่อโรบิบได้เก๋ชื่อยิ้มครุบครองได้เยอะเนี่ยนั่งโรบิบชื่อยิ้มครุบครองได้ปีขาดมาปรางขาดปนแต่เอาไว้ได้ยังเพลย์เอาไว้ยังเพลย์หมวยชนะก้าวผมบุญมาป้อนผมบูนรายการผมบูนอัตตอนมีนเกจปรมเพียงอัมพีสำนักเราบ่าวเวียดนามได้จ้องเอาเมียนจราจอจนจีดเวียดนามจนจีดขมายจนจีดลาวนั่งหนึ่งน้องดับบอลรายการนาบีบอลนั่งเต้ก่อนปัตย์ในชั่นนำปีป้อนดับประมุ้ยเวียดนามสนาแต่มาดองมีในทำไหมมีในทัดดับประปีชั่นนำไหมเราเบื่อแต่ดับประปีชั่นนำไหมเวียดนามสนาเอาเมียนกาฟื้นจราจอดาวิเสรีเราบ่าวจนจีดเวียดนามจนจีดขมายจนจีดลาวไอ้โกดาวบอกเวียดนามคือจนจีดเวียดนามยังไงหมดใดขมายตกใดลาวเคยไหมให้บัดเยื่อเรื่องลาวเต้แต่บัดตู้ลาวก็โจรไปนากระบาลในปันไตอังตะตึงกอขนมดูจนสอบทั้งไงนั่นคือขมายยื่นวิบรุษกรรมแบบพี่บอกปรวัติขมายยื่นในคลางในลาวเนี่ยยังไง
away that you go down above Vietnam, can you? Not from Peach Name, not get from Prim Moy that time. Chia sạch đây snow, mình toàn đọc cái prom prom chia sạch đây snow rồi bảo Việt Nam. Thà ao miền ca tranh châu rồi bảo chôn chiết ẩn đu chân nâng đòi giờ này để mà đó. Hay dừng mơ mũi tiết. Đó chân nam people đọc rầm bay, tại đọc rầm buôn chân nam này. Đọc rầm buôn chân nam cốt Việt Nam snow ở đại Campuchia tầng mùi. Ta là bươn nâng ấy, vì lươn phần na. Bọn ôn bị chà ra na lươn phần na. Cao bầm buôn. Mà đó cho nam people đọc rằm ấy, Việt Nam bán xin nào đã Campuchia tầng mùi rồi hay. Hãy lắp tập hóa chạy xa đáy mà đọc bên đi. Tụ bây chìa mình khơi Campuchia tầng mùi rồi đó, có bật tế. Tạm xảy nhà máu, lục hôn sáng, thả phải ám khai trái, thả em bèo vì hiếm mùi tiền. Lập bươn này ca, vì lúc đó bảo Việt Nam, đầm bấy cực cực tức đây rồi biếm đi. Ta bảo ôn nâu kết tha mình men chỉ cả chú liên biên tiết rư coi giang mạnh. Bảo ôn bị chả ra nà tầm ơ. Mùi bình tiền. Dương của cô kết đây. À vậy đây là trâu bị chà ra ná nè. Nếu khi nông cùng rộng đồng bọn trái cao nà phí vọt nè, kê này dây ẩm phí cách bà rộng priêng. Xong tố kê này dây ẩm phí cùng rộng đồng bọn trái cao nà phí vọt. Rước có cách bà rộng priêng xa hạ bạc để bắt ca. Bà nâng khi nông ai bóng ôn mơ. Lào nâng Việt Nam có chứ cách bà rộng priêng xa hạ bạc để bắt ca đây, lộn chăm chân đi. Lào đang Việt Nam à. Sao tới ngay nè. Cách prom priêng xa hạ prát đề bát ca. Hạ cách prom priêng xa hạ prát đề bát ca kê. Nó kê miết tên cả nạ ca mạc ca xa hạ prát đề bát ca tiền. Hãy đôi khi nên nâng à. À cách prom priêng ẩn đu chân nâng chân. Đôi khi nên à cách prom priêng CLV nâng chân. Miên tác bị xếp tới cách bất nâng chân cắm bọc bật thoa ca phía chuyệt. Miên tất đo sập hia tiền. Đôi khi nên chân. Bà là Lào dân bạch hai Lào. Cảm Việt Nam trút ta sơ tài tàng xong. Nói tới Campuchia thế, hát sắp mà. Campuchia đây sao tại bây giờ bà rọt khả mai nào khả lăng nào lời. Nhưng chẳng mang khi nhầm phía bóng ôn tha. Xong bà giá nhà mên tên, lập bươn rồi bà kê lươn nà. Lươn mên tên. Mên mà phải bàm chân nằm bà kì vô rùi hỏi thế, mên thế. Kì vô tức đây này bà tê muối. Kì rùm lốt vô chiếc xa dân. Kì bòm bát bùi xa muối. Kì mên thơ phìm phìm bàn thế. Kì rướp lọc bất con rồi bà kê xùm bóng nà. Hay là bách con rồi bác kê đã khi ông chồng chúng mình đi bóng ôn làm bánh mình nâng cứ lập bươn nâng ấy. Cao bầm buôn, miễn tại bì khai tê. Một đó chân nằm tì bọn mà phây bàm nê. Một đó chân nằm tì bọn mà phây bàm phong. Trâm đó chân nằm tì bọn bầm buôn phong. Đọc chân nằm ấy. Rồi tại đó buôn khai tờ hai. À lâu chân nằm tì bọn mà phây bàm sở nhà chạy sở đánh cứ bàm khai. Hay à vây đã chỉ sạch đây sân nào rồi bảo Việt Nam cứ bà tê Campuchia mình chưa thằng Việt Nam còn bông từ riệp có buồn cho rứt có giận mình ba mình chưa nè bắt bông từ đây vậy cứ bắt bông từ đây từ cầu ca cầu đồng bào Việt Nam thằng ngang ngang anh cốt thiêm sôm bên chợ bên nào lúc em sốc Việt Miền ca bỏ sai tràn mệt tên nẹt khla do hạt pal tha Campuchia Việt Nam ấy nick cứ chia samachak ASEAN hay chia samachak PPA ấy chị đam cứ viết chia sẩm mai cả đại mình ai nên liên tiền tập đây pi bật tay mũi từ bật tay mũi bàn nội tệ xem xong ca phần vô mình tách ở pi sẩm mai chất rồi có chia sẩm mai chất PPA rồi có ASEAN rồi có ấy nâng thà táo từ bật tay đại chia sẩm mai chất nâng cứ trơi tai ăn ở quán rồi có trơi tai mình ai vô bật tay nam mũi bàn đôi đại ca bỏ sai rồi bỏ มันไตรแกรแกรนักเรียนระบบคนสายนั่งหรือก็อย่างนั้นลูกคุณศพบอกโอนไปเจอประวัติขมายนั่นไม่กล้าพี่ตึกได้ยืนบานนะตัวยืนคลั่งตัวแต่ยืนคลั่งกลมรงจำเนี่ยนามาเนี่ยมวยช่วยไอ้ซอที่ผมจะหยิบจูนบอกโอนที่มวยบอกโอนมือเจ็ดสไลด์เนี่ยมือเจ็ดสไลด์อย่าเหม็นเต้นมือเต้ถ้าฉันตรวจตราสมรจันทร์กลางทบวง sao mai na thêm su thật sao mai na có bốn cái tuột tra lớn nữa cứ sao mai ở lớn nữa TP bóng ôn bình định mở Việt Nam tuột tra có tra nâng chẳng cao có cửa trọ xe sao mai na đây bóng ôn chứ nam bí bọn pram ta thamay nâng ta đời xa ấy đời xa tại rục biếp đấy để được trong bệnh trẻ hàng đau một chân cứ kê bằng cách prom priêng muối
đấy cái ai bỏ sai vào lòng bán hai miên rót thập bị ba là giòn muối từ bỏ sai vào lòng cho năm bị bòn bám rót thập bị ba là giòn đập non đòi lục quân sai nắng bỏ sai bỏ play đó cứ Việt Nam tru tra có trò nhưng chẳng còn có cơ cho xe vì pru môn pê đài rót thập bị ba là giòn đập non đòi quân sai bỏ sai vào lòng có trò miên toàn ba tuần à nếu bây giờ mê đặc nòm nia nia bỏ sai thả nóng chia prum đàn rốt ra bà thế mình mê chìa prum đàn tức đầy thế có trò nó ta chưa rồi bỏ dưỡng đó ta bê mê đặc nòm mà gióng rốt ra bị bà là gióng tao bỏ sai thả nóng vì chưa rồi bỏ kế mình chẳng kê trụt ra bạn nè khơi nhé nhưng còn đời bà chong mình chạy thả chẳng nằm bì bọn bàm thế nè có trò đà Việt Nam mà trụt ra nè cứ kram cả đặc nòm rồi bỏ rốt ra bị bà lộ quân sai nè hay mơ mùi tiên có phần nào bọn bọn khmai dưỡng bắt đàn sở mốt bay mơn kỳ lô mát kỳ thế tàu kram ca cực rộng rộng Việt Nam bay mơn kỳ lô mát kỳ thế tàu kram ca cực rộng rộng thay sở mai nà cao bùm bớt kỳ rõt bà hát chân nam bọn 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 cao sở bàm bí nà mọt đó cao bùm bấy nà kỳ thơ tà rìa bèl bọn mùi khai kỳ khúc khất nghe Việt Nam nâng thay dô đàn sở mốt khmai ốc bọn mùi mơn kỳ lô mát kỳ bát sở mai nà nông sở mai tàm mày nâng ta miền sao mai đã chơi với thà thì pì nè mai đã Campuchia chơi sao mai chắc ASEAN chơi sao mai chắc PP sao mai đã Campuchia chơi sao mai chắc ASEAN đang ngày sao mai đã Campuchia chơi sao mai chắc này miền chơi sao mai chắc thế miền cách Phnom Penh sang tới phía đi Krông Paris đang ngày chơi sao mai chắc Ong Ka Sa Ha và chơi chơi đang ngày bóc ôn thử cọt sùng cọt lại chỗ ba na còn bà hai sao đường tận đây chơi bị sai chơi mùi Việt Nam này ចំណុចលោកខ្ញុំសុកចំណុចដែលលោកខ្ញុំសុកខ្ញុំអធិស្ឋានជាកាន់តែចំណុចដែលលោកខ្ញុំសុកលើកឡើងណាលោកខ្ញុំគាត់សម្គាល់គឺអ្វីដែលសំខាន់គឺម្ចាស់ផ្ទះបើកទ្វារឲ្យចៅចូលលួចអីវ៉ាន់នៅក្នុងផ្ទះបើន័យថាទាំងកោះត្រល់ក្តីទាំងតំបន់សមុទ្រក្តីទាំងទឹកដីព្រំដែនក្តីតាមការពិតរបស់ ទាំងអស់នឹងទាំងកោះត្រល់ទាំងព្រំដែនទាំងអីនឹងមិនតាន់ខ្លាយទៅជាកម្មសិទ្ធិរបស់គេនឹងគឺដោយសាររដ្ឋាភិបាលខ្លួនឯងនឹងឯងដែលជាអ្នកបកស្រាយថាអានឹងរបស់គេអានេះខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ជូនលោកឆាំចន្ទនេះនឹងបងប្អូនអ្នកស្ដាប់ថាគឺគេមានតែរបៀបដែលគេត្រូវធ្វើគឺគេបង្កើតឯកសារមួយដែលគេបកស្រាយបានហើយមានរដ្ឋាភិបាលឡាយ៉ងមួយទៅបកស្រាយឲ្យគេ បកស្រាយលើអកេតទៅគឺគេយកបានហើយតាប៉ុតដែនសមុទ្រខ្មែរ 60,000 គីឡូម៉ែត្រទេជារបស់ខ្មែរសោះកោះត្រល់នឹងចង្កោមកោះក្រចកសេះជារបស់ខ្មែរសោះទឹកដីតាមព្រំដែនជារបស់ខ្មែរសោះប៉ុន្តែដល់ទៅពេលគេបង្កើតឯកសារឧទាហរណ៍ផែនទីដែលបោះនៅវៀតណាមក្តីណាគេបង្កើតឯកសារសម័យក្រោយជិត 9 សន្ធិសញ្ញាកិច្ចព្រមព្រៀងជាច្រើនជាពិសេសតំបន់សមុទ្រប្រវត្តិសាស្ត្រក្នុងក្តីគេញ៉េទីបំផុតដល់គេបង្កើតឯកសារជាច្រើនរួចហើយដល់ពេលសំឡំមកគេឲ្យរដ្ឋាភិបាលឡាយ៉ងនោះបកស្រាយគេយកបាត់គេយកដែនសមុទ្រ 60,000 គីឡូម៉ែត្រគីឡូក៏ត្រូវនឹងចង្កោមកោះក្រចកស្អីហើយសម័យហ្នឹងសម័យយើងជាសមាជិកអាស៊ានហ្នឹងហើយកុំភ្លេចណារឿងមួយទៀតណាដៃបងប្អូនត្រូវប្រយ័ត្នណាគឺអាកិច្ចព្រមព្រៀងតំបន់ត្រីកោ
Việt Nam đã chui thưa luật và hai trăm mà còn bồng bột rồi cao bồng bấn nó ở quạt bạt cằn ná nhở Việt Nam hay lục hôn sáng có lực sáng ở Việt Nam thưa Yulprom thưa à đồng bọn trai con ở bị bỏ tắt mất vì chỉ cô đau đồng bọn Việt Nam xuất sản lục hôn sáng còn đây sáng tạm Việt Nam trong bàn tay bọn nó thấy nhé anh nâng hai để dưỡng trâu trong bởi dạng bằng phần cùng nít đấy cùng nít để thao sở máy này hai kia mình vô tế bọn ổn cho hai đấy bạn tôi chưa miên cùng nít chăng bà sở máy nâng hai kia vô nó khơi nâng nê chỉ tràn hai dân nâng mình trong bởi dạng tiết hai đường đại dân mình trong bởi dạng nó cứ mà hai chúng ta rồi bảo Việt Nam nâng hai chứ mà hai chúng ta bảo vật tài sát không ca lên tức đây không ai tìm đoàn bọn ta rương mối được châm chung hòa lắm nè sở máy sao hai đấy dân mình ca phía tức đây luôn dân trọp dương á, đầy dương, trọp dương, bật tê dương dương mình prong nôm cái nếp, bầm phó công nít ca phía bài tao chỉ bưng ả diễn, bưng dù anh đời mình tao xin không đó, nơi bê đề kì gió cũng là dù anh chui hả đọc bê kì gió hai miền dù anh đi nam mà chui tuấn
đó là bây giờ cái gió cái đang bưng à diên chui à diên này nó chui toàn trong bút thì họ thả cọt tròn chẳng có ông cọt cái chỗ xe đã anh sở một khai và mùi mơn lô mang cái miền đá bà tì cam bia diễn miền đá bà tì cam bia sama chực này cái bộ riêng sản phẩm thì trong Paris bắt là thuê ai bán này lắm thuê ai bán tê rương này sầm khăn mà phốn là nấu lơ lục này bà ôn công sở máy rương này nẹp xe mà chui kê mà chui dương à dương khuôn ấy nhé trọp dương dương mình prom bằng bài cà phía bài kia từ không tháo nẹ đi mà chui nẹ đâu mà chui cái chui à toàn thế bao bọn cái chui à toàn thế đối với dân tao chui luôn ai cà phê luôn ai hãy khiến cho thật xù rồi chẳng ngờ lắm nè đi chẳng ngờ tha mà đẹp nẹ tao không bỏ sai nằm bấy bầm play chuyện ai bầm play chuyện ai nhà mấy cái tháo áp bị vọt hai chiều hai nọ với bán thế không chết tới chẳng ngờ lắm chúng chúng ta hãy cho bọn đó mà vĩnh nhá đó mà vĩnh ao mà chưa bỏ rót cam ai nữa nghe cùng prui pe nhá cùng đây prui thà bắt đấy á đây prui thà bắt đấy đây prui thà bắt bắt tên nó mét thò mà đá đấy nè cả tục rót thay nè cho bọn đó Campuchia dân trên bè cùng rong nó cùng ơi bỏ rót cam ai đây prui pe nó vì chẳng ai ấy chúng chơi chúng ngó đó nè ai giờ kết mờ mờ ta việc khát ấy sống tốt nhưng mình chọn phải bị chẳng ai việc khát ấy bởi vì đó đó Campuchia chân bị cùng đồng đồng bọn ấy trai cao nằm vì bọn nó ta có việc khát ấy ta khát sẽ được cái chứ khi mơ mình khởi được khát sẽ được cái ấy phóng vì bố tăng vì miền đồng bọn trai cao nằm vì bọn mà Campuchia dẫn đội ạ miền chân đánh sẽ được cái ấy bị cùng đồng đồng bọn trai cao nằm vì bọn năng thế bạn đập lâu bị sai lâu về anh bị sai bọn ta bắt đây vào mán mình toàn bắt đây đấy cái trụt ra đây dưới rồi hồ tôi đó chương mà phay mơn hạt ta tôi hỏi Việt Nam hay chương mà phay mơn hạt ta chỉ đây xăm bật tiếng giang tích hà sập cho nằm trong mà cái lái giang tích hà sập cho nằm hay đây xăm bật tiếng không tu sản nạ rồi bỏ chân chiến Việt Nam á tu sản nạ rồi bỏ chân chiến Việt Nam tu sản nạ rồi bỏ rọt thà bị bảo Việt Nam cứ chỉ cả chuyên biến á chấn chỗ Việt Nam bắt cho thế là đây xăm bật tiếng phần tay Việt Nam bay chưa mà chồ vô đây ra mà tiền khám ai anh đang tu sản nạo bảo Việt Nam cứ chỉ cả chuyên tiền chắc là bây là Việt Nam mà vô đây ra mà tiền khám ai cứ chuyên tiền khám ai cục cường đây rồi hôm đó đó chuyên mà pay mơn hạt ta mà đó bây là lời này hay Việt Nam tuột ra nó mình đang tha tuột ra rộn điệp mà dân châu loạt chó dân kết mơ từ mớ hay thì dây tao bán đi chùm rán khơi miên sả la riêng nó mình Việt Nam mà xong ai nè mình Việt Nam mà xong ai tiêu dân sao không dân ta với cha bạch ấy dân tư miễn cách bọn riêng đồng bọn trái cao nạp thì bọn bọn miễn đi chùm ra ấy đâu bị chưa bọn khám ai phóng bị chưa bọn khám ai khơi tích phân ấy nông tích phân ấy cái phân đây lý sai chung ca tích phân ấy đây kì chúc tự đào phân ấu đôn ta qua tiền khơi nha tục phân ấy bỏ mát bọn khám ai à miễn đi chùm ra sẽ tích ấy phóng ọt đá khơi bởi chưa bỏ rốt khám ai ná tư nỉ dây thao hóa đọc bọn trái cao nạ phí vọt nâng rì chùm ràn khlang ná tê tớp tớp bảo màn thay trong cơ hội thế kì bảo khám ai nỉ dây thọt phó nâng vì môn nó ọt miên bỏ rốt khám ai ná nỉ dây thao hóa ọt lâu nông rì chùm ràn khlang ná ọt miên tê miên bỏ rốt khám ai nông kìa nỉ dây thao hãy cho mấy cô phân đầy cột cho mấy cô cắp rây chùm cho mấy cô chích rầy cho mấy cô chúc phân đồn ta cột cho mấy cô bẩm phá anh thuần thiên thò mấy chết đà cột ประกอบมุกระบอประจำทั้ไงเฮ้ยอัดเมียนประชิมบรอดขมายนาทาริจมรานซอดาตะเปลมีกาตอวาขนมริยาเปลจงกร้อยเคยประคำประชิมบรอดขมายตะถอดดาเฟซบุ๊กเท้าริจมรานครั้งนะนี่เนี่ยขยมเมื่อเคยเนี่ยจมน้อยจงกร้อยมวยนะได้รถทับิบาลทูกันตะคอเต๋อกู้ตึกได้เหมือนกาปีหายเหมือนโปรเมียนชันเตียกาปีตึกได้ให้มาปุ่งวัวประชิมบรอดขมายเหมือนเอากาปีไทม์เตียนตุงเวอร์บานนี่คือท่าอักเคราะห์ชวนอักเคราะห์เวนในท่าขบจวนขบนะคือขบพอลไปยาวเชียดที่มันจังเย่ขบเอ๊ขบพอลไปยาวเชียดอักล้วนมันกาบีหายมันพร้อมสตาร์ไปเชียบบรอดหายใบตัวเชียบบุกบุกไปเชียบบรอดไอ้วงเวงให้การนาไปเชียบบรอดเยอะวงเวงที่กำปองตายทวีเกตโปร่งเปลี่ยนอย่างสูงละบาลูกมศกมุ่งหนึ่งปัตตอสมนุกยังก่อนอารมณ์ลึกเตยจูรุมเชียดบ่งปนจูรุมเชียดอบานเชียดพองได้ท่าการอ้างได้ท่ากัมพูชีเชียสมาชิกอาเซียนในปีใดเมียนปัญหาเกี่ยวกับลูกโยตกใดไอ้นึงประกาศเชียอาเซียนในริโกยุอันจูใหญ่ปุ่มสมัยนิคเมียนปีน้า
từ lúc do tập đây này và tên là mùi ba này trong cả đá trong quần là trong đồng lắc lao quanh thả đôi cả này bây giờ hìa cả này bây giờ hìa và tôi chia tổ lá ca tí con là e sẽ mẹ tha chia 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 và sát là bọc mai cái đấy tại đó tên miên rương sư thập ina trên nẹ trên mục tự đọc rãi bà rõ thả phí bà mình trên mục tự đăng mình trên mục tự ca bia ở đường tập đây dương nâng đôi đôi kia Obama thả cái kia giờ ta nó là trên nẹ bắt đăng lúc cầm sóc tham chân đi mình ai những làng tập đăng nơi nơi ở xiên nơi dụ ấn kê kê đi kê kê đọc sai ở dương thế ở tề cư rót tha bị bà cho là lấy rót tha bị bà cư trên nẹt cà pì ở Việt Nam cho tuần tiền nơi đây mà hái nâng pê đại kê do chỉ đôi thà kê do chưa chấm ho từ món nâng dương đăng thà kê do chưa chấm ho ta ở nẹt nà trên nẹt tơ cà pì lúc tham chân đi à kê do chưa chấm ho nâng nát khiếm chưa thật sắp bằng đất mới chấm nguồn sắp bằng đất mới chấm nguồn ta dưới chưa thật ớt phỏ tàng dưới chưa thật ớt phỏ tàng khiếm tha không là vô bài á bà sân chưa này anh chăm khơi phỏ tàng á cứ cái vô dân bát đấy bỏ là nó vô ớt miên phỏ tàng bà cọt tê vì miên tài dục tự sắp bỏ kê đã dừng mơ khơi thật kê chuyên tiền bọn ta đó tự đó phỏ tàng bật bà cọt cứ đôi cháu bị chưa kào bọt hay nó kìa cái cục cục chạy tay chứ bà khơi phỏ tàng đó là bên khơi phỏ tăng cứ bắt ruồi hời mình chẳng ổn khơi phỏ tăng cứ bắt ruồi hai cái cu phải tí vô hai nó phỏ tăng nó phải tí cái cu vô hời phỏ tăng nó cái đặt rồi là bà cái mà cục cục hời phỏ tăng nó cái đặt thì hiền cái mà cục cục đại hời nó mang phỏ tăng bất nạn lấy cầm bốc cái phơ đầm na cái hạt cầm bốc cái phơ yết thì nia cá con ông ca truyền biên vô dương nó cái việc toàn tranh phỏ tăng cho bà thế bất đại dương đại sắc sàn vô bài sắc sàn bị chán tẹt rồi bỏ sống tôi mà hay cho ta rồi bảo kì sắc sắc âm tiệm na rồi bảo kì dân khơi nào nó cũng chuyện biên ai hay bảo ôn chưa tha phò tang nơi nè à tôi muốn đặt phò tang đôi cặp chưa kêu mà rồi mui bên tiền lục trăm chân đi lơ âm bị bèo vì hiền nó lò bèo vì hiền bảo ôn á bèo vì hiền á dân mình mến cá pia bèo vì hiền ban đời xa à diên na tê khi ban từ sắc xa chỉ mua nâng mất phe ở đâu này gì mua chấm nuôn mất phe nào không nông ở mà lấy gì mua chấm nuôn cái đăng ta cái đăng đăng cái đăng tha thái của bùng tròn bàn bèo bọc mày cái đăng tha nó bọc mày nè nay còn đăng tha bọc mày đây mà bị phục lô cái đăng tha bèo bì hiệp bọc mày con tay nè pro sân và dương mình đăng dương mình chỉ đây nơi tổ là ca on rạ chiến thế dương cà pi ở bàn thế cầm lăng cây khang chiến cái vài giò lâu nâng bất đại sao đại sao đại dân trên đây đây là ca on đại chiến thế à rừng nâng còn chẳng đây bà dân mình prom prăng cà tí tôi chụp ảnh hà còn tròn chứ thế nhé đại sao dân mình phật đăng giờ ở trên cái đây cái vô bạn thầy dân cà được kê miền dân được ở cái đấy rồi làm gì bà là gió nó cà được kê thế nhé nè còn tròn là bà xâm chỉ dân phật đăng thì cắt ở dương chưa được bao dương bật bà con chạy ra đấy lúc cái vô bàn này chẳng miền này tha mạnh miền này tha à rừng cách prom priêng son tới phía thì crom paris à rừng crop khan à diên ấy ở nó vì chỉ ai cả xa vì crom đây chỉ ai cả xa vì ở miền vì nhiên mà gặp dân tha vì ở miền vì nhiên chỉ con tốt chỉ ấy từ túp scat mà nói cái chuyện biên thế vì mình chống thế vì tốt cả miền rót tha bị bà muối chỉ nẹp prà viết từ phật đăng và lâu miền ở rót tha bị bà lắm ở miền thế chẳng hai bà chỉ nơi không có lạ thì sao bà chỉ bón tàu cá bưng ấy rồi sao giờ ở miền rót tha bị bà đang tiêm tiền to bà đó mà dược phân bị chia bỏ rồi chắc bạn không tha bị chia bỏ rồi còn bà hay sao cũng chưa hôn sai cũng chưa nhận khâu sơn thằng on nâng phụ nhận thằng on nâng cứ tha cầm bông ta thua ai chịu bông chịu bỏ thua ai Việt Nam nâng cầm bông ta riệp chăm nâu dút cho xa nông ca vô cầm bị chia nghĩa nè lúc cầm sọc miên chùm nó tra ơn này ca lược la ơn rồi bỏ cái hai thà nhẹ nó bia rồi còn nhẹ bỏ sải vẹp con từ nâng cách bầm priêng CLV nâng miễn cho nói mũi trong miền ca quạt sầm quả tách thám môn miền cách bầm priêng CLV nâng pina có đăng này ông pi cả hậu châu lấy ẩn tàu của việt nam mà bị tịch campuchia nè nè ngay cả nâng cứ từ miền ấy passport visa ấy sưu búa nó còn tại tăng răng phân năng hai nơi tại châu lang đại bình tập hồ đã hiêm mà lớp tây bị tịch thằng mùn cho lấy nè trai cách phần riêng cách phần riêng CLV nó cứ kế bàn thật sự rule ao ấy Porat Việt Nam chênh châu màu đầm bon CLV đào sạ đào prà cái hào thà
nớt phát nớt phát nâng à nâng cái hai con là cả đá mũi châu mau con là dạng bê bí tần đọc mang trâu chanh từ vinh lúc cũng sắp chưa chạy tế thả nét đại sử mốc châu mau nâng bạc đòn hai tà lọc từ vinh con là dạng bê bí tần đọc mau nâng hai cách bằng riêng nâng việc bằng can hà nị phê đòn cầm rạch nà à ca chanh châu được chăm phải chạy bị đám tí tỏ là miên passport tỏ là miên visa ấy xú bú bàn chanh mà bàn tàn đẹp bình bật tế hướng á bàn tàn lợi cách bằng riêng nâng việc đầm râu ai còn ta miên cả đa mùi châu máu đấy ta hàn để phây không cầm rạch đá nó không sọc bà này thà prom đá bạc chùm hó không cả này nâng mà nâng prom đá bạc chùm hó kế cầm bông thật phương dút thì nhìa cả mùi nằm bây bóng phôn bởi chìa bà rọt khả mai thà kế chong phương đôi ở rộm chân á bà tế nằm trong xã phía bà rọt chân châu đòi mình chăm bạch bình đất visa mình chăm bạch miền visa ấy đi về khắc của mình chăm bạch miền passport ấy đây hiện tại ta sẽ nhận bản miền tại bản sinh chuyện nắng cứ ai trên chỗ bản chẳng nghĩa vậy còn tại chỗ này khó khăn nên là trong thà ở rộp kê cổ rộp sẽ thị nâng ở thật bất tài chỗ này ở Việt Nam mình chống thế Việt Nam riêng cùng rốn liên biển hãy bóng ôn chọn đắng á chọn đắng thà ta bụi kê chôn mô bụi kê tơ với nhé tòa tay rọt hạ bì bà nóng hiên phư sẽ thể thể mùa cho bà sẽ thể thể tha ở à lâu cồm hôn đà mà cồm cồm đầy xăm bà tiên là dọc máy nó cồm hôn dúa nó chương mà phây mơn hạt đá nó bà mạng cồm hôn nó ta yô cam mà có bì nà mọc mọc thơ cả cồm hôn chung ca cơ su yô cam mà có bì nà mọc thơ cả cồm hôn chi dạy yô cam mà có bì nà mọc thơ cả hay nâng ca lũ đô chỉ tràn tiền kẻ là chỉ ai cái chốn á bên xa tăng bị lũ nào tăng bị lũ ấy văn cầm bẹt cầm bóng phụ kê mà nghe tranh từ vấn thế vì prua prosan bà phụ kê tranh từ vấn nhá mình mến miền này tham miền cầm ná ấn đây cao nó rõ khôn cao nó rõ khôn từ đó là lớn nó nghĩa tới khơi nhuôn á dọc khám ai nghĩa tới khơi nhuôn hai mẹ yuôn chết khăm ai thế nào là yuôn chết yuôn đi nè yuôn thì dây pizza yuôn sầm đâu yuôn chết yuôn này phần để yuôn thì dây pizza yuôn nợ số khăm ai đầu tiên đôi chứ nè viết chưa bao nhà và chờ bốc chờ bó là không dùng cùng mà bỏ dương bao chờ bón khmer nào ai chưa bàn thà chân chuyện môi để miền cô đau liên biên sọc dương bài chỉ trôi màu khai tranh từ bình thì ở miền này bóng ôn mưa lời cho bán á cô đau được bao kế mình mến miền này tha trâm tay đầm bón trái cao nào phí vọt nông tê kì vay lúc bì chở bì đầm bón trái cao nào phí vọt nông muối hay nâng chở bì phân bố cô muối kì vay lúc bì chở nâng chưa sống khánh khổ nông cá lên vô Campuchia đã nâu sạch xo bà chở bón nâng hay chở nâu bố cô kì vay lúc tam dư tử xa xê tì kích nâng tài mở đoàn chở đầm bón trái cao nào phí vọt có kì vay lúc tam dư tử xa chợ sẽ được kinh đối với nhé dùng từ sao chợ sẽ được kinh nhưng cứ cả bằng chỗ chôn chiết rồi bỏ kế ai một phơi cá rồi càng nghịch phứ hay nuông khnì ru nâu thì nâng tay mà đỏ dưới bị cha rana từ mới đồng bón khla đã lục mà đất cam lấy cho miền bờ xa thạch châu mình cho phong khai từ chiết đồng bón áp và cung rồi bỏ Việt Nam tàu hải nó ta đồng bón nó kinh phứ ấy ba mình đam bay chỉ ti tăng rô nâu rô bó chôn chiến Việt Nam cho mình chẳng dễ chá đấy nè chỉ ti tăng rô nâu rô bó chôn chiến Việt Nam rô biếp kê tha ai kỳ rích phiếp rô bó chôn chiến Việt Nam nâu đồng bón nông đó hái năng khi nào phá bán nông xu thả nhà thôn á đã ai tục phá bán à nhà thôn có mình hiến bởi chưa bó rốt có chô mình chó chẳng Việt Sma nó tức đây nó tức đây để Việt Nam cực cồng bán đó hai bà này tha Việt Nam cực cồng đợi đông đợi đông đợi đông đợi đông đâu khai trọng buôn nông đó hai nâng nâu khai xem xem thiên đại dương mình ai thuê Việt Nam bán hay tái kê nâng thuê vấy nó tin nô kê phá lật cương nhiên có dương ở đẳng kê phá lật vốt có dương ở đẳng kê thuê ấy có dương mình đẳng kê đặc áo vốt chỗ có dương mình đẳng dương ở đẳng thế bị búa dương chỗ lọt chỗ phóng chẳng nó bê đưa miên ba nhà hai mua dương mình ai trụt ra kê bán tì lúc cầm sọc nâng khăn ông cách prom priêng CLV nâng cứ kê bán để dây ông phì xoắn tới sọc nè cà cà pì xoắn tới sọc nè cà cà pì chiết ấy chiết đàm
ខ្ញុំកាលណាខ្ញុំឃើញពាក្យហ្នឹងខ្ញុំទៅដល់ខាងគ្រីមៀលោកកឹមសុខមានការអត្ថាធិប្បាយឬក៏មានការយល់ឃើញយ៉ាងណាពីកិច្ចប្រឹងប្រែងដែលចង់និយាយអំពីសន្តិសុខនៅតំបន់ទាំងក្នុងខេត្តទាំង4ហ្នឹង ហើយវាមានគេហៅថាហានិភ័យវាមានភាពផុយស្រួយដែលធ្វើឲ្យកម្ពុជានឹងអាចคลายទៅជាកន្លែងមួយឬក៏ជាតំបន់មួយជាពិសេសខេត្តទាំង4ហ្នឹងវាអាចនឹងคลายទៅជាដូចរុស្ស៊ីឆ្លៀនពៀនគ្រីមៀបានទេពីព្រោះអាការដែលពាក្យថាអសន្តិសុខឬក៏សុខសុវត្ថិភាពនៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងគេអត់ប្រាកដធ្វើទេជួនកាលគេប្រើគ្នាគេធ្វើហើយគេ ក៏ប្រើកម្លាំងរបស់គេមកការពារនៅតំបន់ទាំងអស់នឹងដែរលោកខ្ញុំសុំបន្ថែមពីបញ្ហាហ្នឹងមួយគឺជាហានិភ័យនៅតំបន់ត្រីកោណមាសតំបន់ត្រីកោណមាសភូមិលាវនិងថៃមេរៀនតំបន់ត្រីកោណមាសនឹងជាអ្វីទីបំផុតទៅរីករាលដាលគ្រោះញៀនគ្រោះញៀនពេញតំបន់ត្រីកោណមាសហ្នឹងតែម្ដងខ្ញុំបារម្ភណាស់ ខ្ញុំបារម្ភថានៅតំបន់ត្រីកោណអភិវឌ្ឍភីអេសានរបស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងជាមួយវៀតណាមមកគេប្រើរូបភាពសេដ្ឋកិច្ចនោះក៏ប៉ុន្តែថ្ងៃក្រោយទៅជនជាតិវៀតណាមកាន់តែច្រើនហើយថ្ងៃក្រោយទៅអាចคลายទៅជាតំបន់នៃការជួយដូរនិងផលិតគ្រឿងញៀនដ៏ធំទីព្រោះអ្វីពីព្រោះមានព័ត៌មានច្រើនណាស់ ក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអំពីការដាំកិច្ឆារាប់ហិកតាការដាំកិច្ឆានោះដោយជនជាតិវៀតណាមទៅទៀតហើយគ្មាននរណាទៅហ៊ានចាប់ទេនៅតាមព្រំដែនណានៅក្នុងតំបន់ត្រីកោណហ្នឹងអញ្ចឹងហើយខ្ញុំបារម្ភថ្ងៃក្រោយខ្ល้ายទៅជាតំបន់អសន្តិសុខមួយប្រធមពីព្រោះកាលណាជនជាតិវៀតណាមអាចត្រួតត្រាលើ ដីសម្បត្តិជាច្រើនទៅហើយដីសម្បត្តិនៅទីនោះយើងជួលអត់ចោះគេអាចលះអាវុធបានគេអាចធ្វើអ្វីក៏បានដែរអញ្ចឹងគេផលិតគ្រឿងញៀនក៏បានគេឲ្យតំបន់នោះខ្ល้ายទៅជាតំបន់ដែលរុកលុយតាមរយៈគ្រឿងញៀនឲ្យគេដូច្នេះទីបំផុតទៅវារីកសាយភីគ្រឿងញៀនយ៉ាងធំនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងពីតំបន់នោះយើងត្រួតត្រាអត់បានទេណាត្រួតត្រាអត់បានទេជាតំបន់ព្រៃ ហើយយើងអត់មានសមត្ថភាពសន្តិសុខបច្ចេកទេសអីតរទៅសោះតាក់ទងទៅនឹងរឿងហ្នឹងអាហ្នឹងជារឿងមួយហើយប្រសិនបើមានរឿងហ្នឹងណាក្នុងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការតំបន់ត្រីកោណអភិវឌ្ឍជាកិច្ចសហប្រតិបត្តិការការពារជាតិហ្នឹងសន្តិសុខនិងការពារជាតិហ្នឹងណាឥឡូវវាដល់ចំណុចមួយដល់ចំណុចថាមិនចាំបាច់មានការប្រជុំរដ្ឋមន្ត្រីមហាផ្ទៃរដ្ឋមន្ត្រីការពារជាតិអីទេគេឲ្យមានការធ្វើសមយុទ្ធរួមគ្នា ជាប្រចាំខ្ញុំមិនច្បាស់ទេថាប្រចាំឆ្នាំឬក៏ពីរឆ្នាំម្ដងឬក៏យ៉ាងម៉េចប៉ុន្តែជាប្រចាំរវាងឡាវវៀតណាមហើយនិងខ្មែរគឺការធ្វើសមយុទ្ធនឹងមានន័យថាគេឲ្យកងទ័ពនឹងទៅធ្វើកិច្ចសហប្រតិបត្តិការគ្នាជាប្រចាំតែម្ដងដើម្បីក្នុងគោលដៅមួយថាទប់ស្កាត់បញ្ហាអសន្តិសុខនៅក្នុងតំបន់អញ្ចឹងឧបមាទេឧបមាថាគេបំផ្ទុះបានតើរឿងហ្នឹង គេអាចធ្វើបានតើគេអាចបង្កើតបញ្ហាអសន្តិសុខបានតើគ្នាគេមកគេជួយដូរគ្រឿងញៀនទៅជាទំហំធំគេប្រើលេះមួយតើឥឡូវតំបន់ហ្នឹងគ្រឿងញៀនរីកសាយភីណាថ្ងៃអនាគតវាទៅចិញ្ចឹងវាអាចចិញ្ចឹងគ្រឿងញៀនរីកសាយភីណាដូច្នេះកម្លាំងកម្ពុជាត្រួតត្រាបានទេដូច្នេះតាមរយៈកិច្ចព្រមព្រៀងហ្នឹងក្នុងគោលដៅរក្សាសន្តិសុខគេឲ្យកម្លាំងវៀតណាមមកគ្រប់គ្រងនោះគេគ្រប់គ្រងដែនដីយើងបាទឃើញទេ អញ្ចឹងកុំលេងសើចអីសោះកុំលេងសើចណាកុំលេងសើចជាមួយនឹងយុទ្ធសាស្ត្ររបស់វៀតណាមគេមិនមែនចង់បានដីយើងរបៀបដេញយើងចេញមកផ្លេតនឹងបានទេវាគ្មានអាណាធ្វើអញ្ចឹងបានទេគឺគេរៀបគ្រប់ល្បិចទាំងអស់ហើយបើសិនជាគេធ្វើនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌហ្នឹងយើងទុកគេអត់បានទេពីព្រោះអីដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងភូមិសាស្ត្រតំបន់ហ្នឹងព្រៃភូមិសាស្ត្រតំបន់ហ្នឹងស្មុគស្មាញ ហើយមែនទែនអាចរដ្ឋាភិបាលខ្មែរដឹងភូមិសាស្ត្រតំបន់ហ្នឹងតិចជាងវៀតណាមទៀតតិចជាងខាងភៀកគីវៀតណាមទៀត
Bị bố ấy, thì kì Việt Nam chênh châu đó cũng rất chênh châu đăng kẻ cha rộp hạt ta ra hái nâng. Hay mùi bên tiết khai rộp bao Việt Nam đại chuộp chuộp rung đàn khai khmai dương nào đồng bọn nâng á. Khai Việt Nam kì rì chùm rán nà. Kì rì chùm rán mên tên. Đối chứ này hãy dứt thô bà có nâng ô bà có nền ní á. Bà xanh bà trâu bằng hô chốl nông lẹ khăn mùi kì hà trút ra Campuchia. Trút ra đồng bọn nâng cứ kì nghe phơ mên tên. Dương tự tục kì ạch bàn tì. Dương tục kì phâu nà lâu. Dương xua thầy dương tục kì phâu nà. Ất miên tì. Mùi bình tiết. Chúng nói đây. Nhưng chồng bình chạy chút bằng phá ồn. Khám ai dương á. Mẹn khám ai tì rõ thà bì bà hôn mà nay nâng mong. Rõ thà bì bà hôn sai nâng mong. Ất bàn dốc chất tục đã bùng rừng con gầm lăng rõ đạp bà vút. Đấy. Mùn. Đã miên mù lật hàn nâu. Khám ai bông đai Việt Nam tì Ất miên tì. Bọn tìa con tốp khám ai. Đại nâu bà chôm tên nâng bông đai Việt Nam. Cứ Ất miên dốc chất tục đã tì. Dương mơ lọ. Đồng bọn khai nóng ạ. Ta miên ca bì vọt tì. Miên ca thơ tùm nơi bà cam dô thiên ở đồng bọn nóng tì. Ất miên tì. Ất miên ca thơ tùm nơi bà cam dô thiên ở đồng bọn nóng tì. Thơ tùm nơi bà cam tài con ông ở rẻ rộ bà hôn giai nôn mà này tài phân hò. À nâng hơi chì cừu thân ạ. Ất con lô cùng sọc. Nhóm cho miên thì bò rà miên mùi. Đại nhạc thơ ca rô xì phân hạch đầy thơ lý. Còn bà bà mà thà. Bọn đăng tế, đầm bón chìa bởi xe rốt tà nạ kì rì mình nôn kì rì. Vụ thật kè thông thông đại chìa côn cháu rồi bọc mà nạt. Chìa bởi xe mà nạt nâng đây mình tạch tế nâng rốt tà nạ kì rì mình nôn kì rì. Hãy đây tầng ốc nâng ná, kì rông chăm tại tháng ngày nợ viện là dục tuân rồi bọc Việt Nam. Màu thơ ca rò xì nâng nông tật đấy, khám ai dương tê. Chẳng hai à, khách bà rộng priêng nâng có chìa ca ốc tiên nợ viện ở dục Việt Nam ai mà tinh tật đầy khám ai dưỡng đại. Anh ấy viên chìa chùm nói mùi đại miền ca bùi bà rộng ổ bà má tha bò rốt chìa mà chạc tật đầy bà kà nà kì màu thư ca rò xì bò rốt chìa mà chạc tật đầy ai nâng xế tha cà rộng hôn nâng do đầy chìa mà hỏi. Chẳng nói lô cơm dọc tại nơi bê đại nẹ miền ổng nái chìa xe mà nái do đầy kìa mình tạch đại nơi rốt nạ kì đi á. Miền đây rộp quân hạch tá, rộp mơn hạch tá và cua tại ai cầm hôn viên ở dưới báo nó ăn miền bình đá xế chứ nè lô cùng dọc. Anh nâng việc bằng hai anh thạc chưa bỏ rốt ớt bạc bò chưa bỏ rốt tại tam ca bất việc đây rộp bó nợ miền ẩm nạch, nợ miền lối đại kê tinh hai sạch sạp rạp lũ rì chùa tại ai cầm hôn Việt Nam. Anh ấy chưa bà nhạc. Anh ấy chưa rụp hiếp đại kê bằng vải nhé. Nâng ạ. Nợ miền ẩm nạch đôi chìa hôn xài cầm cua xa hôn cơ bài cơ bài nâng kê tập lăn đấy dô đây phải chìa bỏ rốt nâng dô đây rốt tục rùi tờ hai nâng là tập bê phải chìa bỏ rốt miền bỏ tịch cắm kê tháo à nóng mến chìa cầm hôn rồi bao Việt Nam nà cứ tùm nọ khám ai nâng khám ai đó kê nhé nâng ạ là bây giờ bỏ kê á hay Việt Nam kê bỏ xài thà tê à nóng mến cầm hôn Việt Nam tê cứ tùm nọ khám ai nâng khám ai ta bất cứ Khmer đã miền ẩm nai những từ phần đại kỳ bây giờ bớt tục áo ấy cầm hôn Việt Nam không? Anh đang hay đại khi ông chẳng mình chết tha anh là vô bay xe từ kịch những á, là vô bay xe từ kịch những si đại dương giang sủa, si đại dương ta mà gì cả tru tra đại sản vật tiền để chôm để gì ông bạn mình, hà là vô bay xe từ kịch những si đại dương ta vị thì mùi tiết cứ vị này vô kéo tha. Mình mến đây xăm và tiến tới bọn tay ca phơ vi ni dốt dù ông vãi đôi chì ca đâm đám cao su trong ca cao su hay dương trâu bị cho ra nào mến tên là bọn bọn đây xăm và tiến trong ca cao su rồi bọn phụ kế dương su thật khmai thật phước cao mà co bảo mà nè tao không đắng là lộn chăm cho nên cao mà co khmai dương kìm ai nhận chia cho phong tình ngã để cái ai chia cho nó số bây giờ tao mà chia cho cái mà hơi phong cái áo tem ta thấy chỉnh lung đầm bay đâm côn cả số thế cả mà có khăm ai nữa được chưa em đi chịu cút nặng mền tên tí bom phốt tới giờ mày tí bom phốt tới đòi phá rô phiếp xe tư kích bằng chỗ chân chiến Việt Nam chỗ máu thôi cả mà có thế nế rô phiếp xe tư kích là vô bay bà chia xa chạp đám ăn ở vọt đài bà chia xa nó cứ cả bằng chỗ mà nốt á bằng chỗ mà nốt chỗ máu căn đại tràn nếu không nông đồng bọn nằm dưới tha mà phải buôn mơn hạt ta là không đồng bọn trái cao nạp thì vọt con tay bảo buôn nâng chồng ca cao su bộ ấy chuẩn á mẹn tập năng tê chuẩn mẹn tên đối chứ này dưỡng su thạc cam mà co Việt Nam bảo mán nhé mẹn tích tê hai mẹn cam mà co vơ là nghĩa chứ nhé cam mà co mà nâu mà
mình vẫn là nghe tê mà nơi mong mà nơi trong ca cái xu nâng mong xong bây ta hôn mà nét quát được đau khai cửa chê quát được đau khai mà chuẩn nuốt nó khả nơi đồng bọn phía xa nó hái nó quát được hiên chô trong ca cái xu thế nè nếu rồi tôi hiên chô trong ca cái xu thế nè quát được xua bây giờ ngay ra trong ca cái xu nâng bọn nát thế xua dù chân mà nè hãy khả mình hiên chơi ta trong ca cái xu nâng bọn Việt Nam thì quát được hiên chơi tê hay nếu rồi tôi luôn ánh ta đo cho ca cái xu hiên chô lắm tức đây khu này sao lúc kim sọc trở lại mùi xe tình kết trong mình chạy rừng xe tình kết khu thân hạ mùi tiền khu thân hạ nâng không không sở thân là phía ba chợ bán cái vô cả mà có Việt Nam máu á còn là khu thân hạ mùi tiết cứ đội Lào chứ Lào mà dễ còn hôn Việt Nam tràn đã tôn tràn ấy tràn mà cục cron đây xa bà tiên ấy tràn chồng ca su tràn chồng ca su nâu Lào nâng chương sam sập bên hạt ta nó khai dân chuẩn chương lao thì chương cầm hôn Việt Nam bao chuẩn khai dân bởi trong ban ca nghĩa bởi trong ban ca nghĩa bị cầm hôn Việt Nam phải dắt đôi mê riết nơi bởi tình lao hay mến phải dắt đấy cứ vì miền đông nam đâu ngài thở tại chết phía xa Việt Nam ban cái ai ca nghĩa thử nè à nắng á cứ ca bên châu mà nô kim cung với chiêu và bạch thọ ban này tham ấy ban này tha không rút hiệp xây kết nhà anh trong ban ca nghĩa thôi tôi tại riêng phía xa Việt Nam đòi dù dù tớ kì tha nè anh riêng phía sau Việt Nam hay nè không càng nghe nè anh thở tình dây phía sau Việt Nam tuy bằng phót tớ không kéo đặt không cả là than càng nghe nó khai tầng ơn dây phía sau Việt Nam tầng ơn nâng chỉ ca bằng chế điệp chỉ ca bằng chế điệp vập bà thoa này vô bài à nâng kì hào tha phơ ai rồi liên vập bà thoa chỗ kìa vì bố à phía sau nâng chế bà nạch mùi này vập bà thoa ná phụ ai vập bà thoa rồi liên chỗ kìa đòi dù dù tớ kì tha nè anh thà nó đây khăm ai em ấy bị giặt cái bọ xỉa chứ nhá đó bây giờ thà bị bà là do ta ý đang của bà đó bị bùa lâu nó đầm bòn nó sau dây khăm ai phóng nó dây Việt Nam trơn chiên và tòa má bọn ôn đầu tiên nó chôn chiên phiện tịch chôn chiên đam phiện tịch nhá còn này dây phía xa chôn chiên đam phiện tịch bà còn hay đòi dù tóc bắt phía xa khăm ai nè bây giờ đang lấy nữa nhá phía xa khăm ai mới là nó tam tìm xa ấy nè lụ đồ là tập bây giờ tam chôn nó bật nó tam đập bon ca đặt than càng nghe trong ca cao su ấy cái lái em xây crom hôn thôi cả sẽ cảm ấy dễ dùn thế nhé à nó phải chặt mấy tên á ngay khối á vì tao chưa vì miền đồng nào chân này à nó đội lào chân láo sắp khai chân nè anh chọn ban ca nghe nè ai điên phía sau Việt Nam để dây phía sau Việt Nam nè phải chặt á lúc em sắp nhóm ban từ tu bò miền cho bạc cá muối vì crom hôn cho ca cao su nơi của vùng thống lúc công sống miền bà sa mà tâm thở ai mà dưỡng cái ao từ chỉnh lồng ai chỉnh lồng hay kia ao lôi tiết nữa lúc công sống chỉnh lồng hái thở cài dún ắt ao lôi ắt ao lôi ta phụ quạt thơ mày phụ quạt chụp thơ ca nơi tí nụ mà rô ca nghiệp sinh đã bị phụ quạt chụp thơ ca nơi tí nụ mà rô ca nghiệp sinh nè na phơ ca nghiệp chỉnh nụ quạt cứ dún anh nói ngay vừa chuyển bíp đanh mà chặt tật đây tránh tao vậy sẽ tất cả những đại lốc lốc bật đành chênh vì bố ca nam nên rừng ạ dư tỷ thó vì chưa bố rốt quát mình kết thấy quát thở nâu thì đang đập bay ca phía đây không ai thấy quát mình cần chân tê bà bố chưa bị phía bỏ quát cập bè bỏ quát mình anh sẽ mẹp chó thế mình chân nghe quát tờ rô chưa bị phía bỏ quát quát tao chân bị cái lấy nâng á chân tràn tơ kê kê nâu á anh đang hỏi cái ốc lọc cụm này dê rốn vị thi nào ca chuyên biến nâng cứ thật cái ốc lọc ao dưỡng nâng mình ai cho nó lên đây dừng bán xùa mà hay là bên cái ốc lọc chẳng và tập bên cái ốc lọc kia tê cái kiếp vô mà nâng này cái thật đây ọt bát tê bát ta mà chả ta hay một khái năng phẩm án nó bắt nâng tên này ta vì ọt mến bát tên này nâng này bắt tay con thật mà chả mến chứ bà với cả bộ chứa không chứ mà phải mỗi khái bao giờ nó mà phải mỗi khái ta mà vì nó còn đang nghe thật cam chìa gom bà còn tay mà chắc vì mình men chia bộ luật lúc cấm sốc xâm nuôi trong cao chắc vì bộ phê vì liệt đó dương nâng ai chạy chạy kia bà to nơi sắp đạc rai cao tịt nhằm trong xong ca phần dù ông bì cách bộ riêng rồi có ca cục cồng bì cách xã hạc bắt bạc ca nông tam rí giá sập hìa lúc cấm sốc xong vì bộ không cách bộ riêng nâng cứ vừa miên chìm nói tăng bì xong thì sọp tiền để tham việc tràn chậm nói hay là hốt từ đó là ca cục cường tam để dạng này sập hìa chẳng khi nhầm xong ca bỏ sai
punjul pa thai man tich tha ta vi vi mien hani phai robit baet na ba san chea a niyobai chlien pien tam riya saphia nang ba khom khom chang banchea mun nang da saphia khom chang banchea rieng rieng muoy tiet rieng setikech pui pu a lau nang ratthapibhal nang kompong ta nyei ta rieng setikech bong boun bayat na bayat labach muoy tiet khun san thon manet at qual pi eba gsp te lau nang kot tha kroy kroy ta bayat doich lau ti bomphot ti psa robos lau ti psa robos lau mien ta vietnam mo ral tngai nang ti psa ka su ti psa chho ti psa kasikam ei dak tau ta vietnam vo at mien ta na phsei krau dei panang ha hai tau chan khoeng eh bayat khmae jeung vi chou ta dol damnak ka nang ha keu tha lou khun sai nang thveu niyobai ok long tang os ti psa kasikam jeung at mien ri chamran ei te ទីបំផុតទៅក្រៅតែពីដាក់ទៅថៃដាក់ទៅវៀតណាមហើយវៀតណាមអុកឡុកតាមចិត្តហើយសូម្បីតែកស៊ូរបស់យើងក្នុងមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំមិនតិច100លានដុល្លារណា500លានដុល្លារយ៉ាងតិចបើសិនដល់យើងធ្វើឲ្យបានត្រឹមត្រូវលើសនឹងផងខ្ញុំថាកស៊ូខ្មែរណាលោកចាំចាន់នេះបើដឹកនាំត្រឹមត្រូវមិនក្រោម1000លានដុល្លារទេយើងអាចខ្លាយដូចជាអ្នកមានបានយ៉ាងស្រួលក៏ប៉ុន្តែវៀតណាមប្រមូលផលពីកស៊ូនឹងទាំងអស់ដូច្នេះទាំងនៅឡាវឡាវបច្ចុប្បន្នកស៊ូដូចជាទីផ្សាររបស់វៀតណាមអញ្ចឹងហើយខ្មែរយើងបច្ចុប្បន្នក៏អញ្ចឹងដែរហៀទៅចិនខ្លះហៀទៅថៃខ្លះប៉ុន្តែភាគច្រើនគឺវៀតណាមនេះអាកន្លែងហ្នឹងអាកន្លែងហ្នឹងដែលគេធ្វើឲ្យយើងពិបាកមែនទែនហើយទីបំផុតទៅគេស្រូបយកផលប្រយោជន៍ពីវិស័យកសិកម្មកសិឧស្សាហកម្មនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងទាំងអស់នឹងធនធានធម្មជាតិហូរចូលទៅវៀតណាមកន្លែងហ្នឹងមួយដែលយើងត្រូវប្រយ័ត្នឲ្យមែនទែនហើយកាលណាអាទំនិញទីផ្សាររបស់គេខ្ល้ายទៅជាទីផ្សារទំនិញរបស់យើងគេអុកឡុកយើងបានតាមចិត្តដូចតែយើងរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងស្រូវអង្ករអីគេអុកឡុកបានតាមចិត្តកន្លែងហ្នឹងហើយដែលយើងចាប់ផ្ដើមនៅក្រមអាណានុគមរបស់គេតាំងពីសេដ្ឋកិច្ចពាណិជ្ជកម្មហើយទីបំផុតទៅគេយកយើងបានយ៉ាងស្រួលណាប្រយ័ត្នអត់មែនទេណានិយាយរឿងនេះលោកខ្ញុំសុកមុននឹងបន្តទៅសំណួរឬក៏បន្តទៅសំណួររឿងសភាខ្ញុំសូមបន្ថែមបន្តិចទេពីភាពខុសគ្នាអំពីសេដ្ឋកិច្ចពីរឿង GSB ក៏ដូចជា EBA ហ្នឹងតាមការពិតទៅលោកខ្ញុំសុកយើងទាំងអស់គ្នាដឹងហើយថា GSB ឬក៏ EBA គឺជាជំនួយឬក៏គឺជាកញ្ចប់ថវិកាច្រើនប៉ុន្តែទាំងសហគមន៍អឺរ៉ុបទាំងអាមេរិកគេអត់យកពលរដ្ឋគេទៅធ្វើការនៅស្រុកខ្មែរទេប៉ុន្តែវៀតណាមគឺខុសគ្នាបើគេចូលទីផ្សារមកហើយគឺគេបញ្ជូនពលរដ្ឋគេមកធ្វើជាចៅហ្វាយធ្វើជាថកែនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាណែអាហ្នឹងហើយដែលជាបញ្ហាដែលយើងត្រូវគិតថ្លឹងថ្លែងមែនទែនពីព្រោះបរិបទខ្មែរយើងណាជួនកាលគេថាយើងត្រូវតាំងតែងអីពេកគេចូលមកធ្វើការរកស៊ីដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយើងមានជីវភាពធូរធារដែរតើតែយើងចង់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមានជីវភាពធូរធារហើយណែអញ្ចឹងអាកាលណាយើងមានគំនិតអញ្ចឹងអាការបញ្ចូលអាជីវកររបស់គេចង់និយាយថាការបញ្ចូលអាជីវកម្មរបស់វៀតណាមមកនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាឲ្យធ្វើការរកស៊ីត្រឹមត្រាខ្មែរហ្នឹងវាបានងាយហើយពីព្រោះយើងត្រូវការការរស់នៅសមរម្យដែរប៉ុន្តែបើសិនជាគាត់ប្រៀបធៀបអំពីការជ្រៀតចូលដែលមានហានិភ័យសម្រាប់ប្រទេសជាតិរវាង GSB រវាង EBA ហើយនឹងអាជីវកម្មវៀតណាមអាជីវកម្មវៀតណាមគ្រោះថ្នាក់សម្បើមមកដោយលោកកឹមសុខមានប្រសាសន៍មិនអញ្ចឹងទីបំផុតគេធ្វើយកកម្មយកបរតកម្ពុជាយកប្រទេសកម្ពុជាធ្វើជាអណានិគមមួយបាទជំនួយរបស់គេណាបាទនៅអាមេរិកនៅអឺរ៉ុបកម្មវិធីអនុគ្រោះពន្ធរបស់អាមេរិកនិងអឺរ៉ុបនៅប្រទេសកម្ពុជាគេហៅថាជំនួយមនុស្សធម៌ខាងផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចគឺគេជួយយើងឲ្យចំណេញគេអត់លុកលន់អ្វីយើងទាំងអស់គេអត់បញ្ចូលមនុស្សមកធ្វើការនៅស្រុកខ្មែរទេគេត្រូវការតែម្យ៉ាងគាត់គឺគេត្រូវការឲ្យយើងគោរពរដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្លួនឯងដើម្បីកុំឲ្យបង្កការលំបាកដល់គេពីព្រោះអីបើយើងគោរពរដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្លួនឯងហ្នឹងយើងអាចព្យាក្រឹតទៅមិនបង្កការលំបាកដល់គេតែប៉ុណ្ណឹងទេយើងធ្វើតែប៉ុណ្ណឹងគោរពសិទ្ធិកម្មករឲ្យទៅគឺគេសប្បាយនឹងទទួលទិញយកចំនួនរបស់វៀតណាមចំនួនរបស់ក្រុមហ៊ុនវៀតណាមមិនមែនមានន័យថាយើងពិតជាមិនអោយវៀតណាមមករស់ស៊ីស្រុកយើងទេមិនមែនចុងទេក៏ប៉ុន្តែបញ្ហានៅត្រង់ថាយើងត្រូវមើលឲ្យច្បាស់ថាការដាក់ទុនរបស់វៀតណាមមករស់ស៊ីអីមិនមែនអោយវៀតណាមមកប្លន់ដីធ្លីមិនមែនអោយវៀតណាមមកកាប់ឈើចុងទេមករស់ស៊ីត្រឹមត្រូវដោយគេមក
đã vì nó giúp tôn chôn mau, đã tôn chôn mau, mà rô xí mau, trâm trâm, mà rô xí mau, có bản thái. Mên đã tôn mà hai bằng hồ mà nó chôn chôn thế. Miễn này ta, trâu cổ rút tám, nớ cô ca, nê ca rô xí trâm trâu. Tám cho bạp bên này cho căm, cho bạp bà rùm xin kênh. Để cho này hai, mà ai chê thật tháo, ôi tài, kì vò vì nó giúp dân chê thật tùa thế, mên chôn nghe, nó giọng ná có kê mình phơi chân đai. Kì trâu mơ tiết á, chỉ bị xếp bật tế đà miên mà hai chả ta chuyên biên nâu lâu bị phục lộn nó cứ kì bà rõm khăn nà. Xông bây tà nâu ở rộm này cả đau ý. Nẹ chùm nuôi như rù xí kì bà rõm á nà. Kì mến chả ta ói thế nà. Kì bình đất mơ lẹ khăn kì bình đất mơ cô ca cô đau hay. Bật tế rộ bọ kê bật tế ni tế rõ trăm trâu phong. Mà chả ta rộm lô bầm biên màn phong kì bình đất á. Đôi chứ nè, trâu bà giá em tên. Nhê rù bì sạ vì miên cô đau khi mơ tớ à với được trong trang rụm lực bóng phổ ổn á xung bóng phổ ổn bị trả nà bà cách bà rộng priêng đồng bóng trái con áp hì vọt chỉ cách bà rộng priêng trâm tại áp hì vọt sẽ được cách bà này chứ cắm á bóng phổ ổn bị trả nà tớ mơ với trăm bạch ấy tớ đau miên cách bà rộng priêng sắp hìa bóng phổ ổn bị trả nà á cách bà rộng priêng bà này chứ cắm à nà tớ đau miên cách bà rộng priêng sắp hìa tiệt ta chạm bạch ấy trở miền cạnh bồng riêng sắp hiếp ở bà mà thà bà xuân chìm mục chùm nuôi nó về thông bê về trâu cho cặp sắp hiếp cứ sắp hiếp này bà tên ni mùi trâu tụt khô trâu riêng khuôn đó sắp hiếp Campuchia trâu tụt khô trâu thà ạ nó mát ai thơ rưu bàn ai thơ đó mình chạm bạch ấy miền cạnh bồng riêng sắp hiếp rùm hay lúc chạm chân này là tam đa mơ đấy nâu láo á bà giác đôi nâu láo à kia rõ trọng bà rõ bà rõ trọng ọ Việt Nam chấm nay lùi rộp rồi liên đô la và mang chương bay rồi liên đô la ta hai xong ai xong ở kia sắp hi áo tiền nấu sắp mai dân có ở lớn nâng kê cơ bông tay xong ở kia sắp hi đó xong ở kia rồi ta bao sắp hi thêm tiền đó nọ và mang mà phải pram liên đô la ná hay xua ta na chuối Việt Nam chuối dường kịch mơ sốc sốc Việt Nam tôi chuối xong ở kia sắp hi rồi hô ta đó mà phải pram liên đô la dường kịch mơ tùm mơ ta cái miếng tư đau ấy để chấm nay lùi mà phải pram liên đô la xong ở kia sắp hi cô đào bà kê cứ sắp hiếp rùm sắp hiếp rùm hai bà kà nà miên sắp hiếp rùm bà bôn miên này thầm ạ bị thật sắp hiếp nó cứ cọp khăn chậm bạp á nè à nó mặt chậm bạp á nè cầm nọt chậm bạp á sắp hiếp rùm miên này thầm ạ cụm cụm chậm bạp rùm á hai ta cả phì vọt xe tì kênh bần đây chậm bạp mày ná tôi cụm cụm chậm bạp rùm mình trâu bà tê môi môi trâu miên chậm bạp xêm xêm kìa mình ớt à nó cô đau rồi bao kê à lâu mến thế à lâu mình toán này mình đã cô đau rồi bao kê cười chồng hãy bong ổn bị cha rồi nào hết ấy bạn mà trâu xong sập hìa ơi hôm mai mà phải trăm liền đô la tiền sập hìa kia rồi tao bảo kia prà bịa thả kia rồi tao bảo mình đã cho mơ tới vì tụm nong chỉ cái mơ khơi thả kia sập hìa ba chỗ bón nắng ba bị chung sập hìa đu chân nắng và hai chữ đạm cho rồi khiêm thua một tí ho chỉ mới lục trăm chăn đi bị đá mòn chứ Việt Nam mà rồi liền nè ai bà sân chìa mà phay liên nhẹ kì gầm ta mà phay liên nhẹ xa mà chạy sập hiếm mũi Việt Nam pram rồi liên sống tốt pram rồi nhẹ thầm ai dưỡng bần đọc liên nhẹ bàn ta xa sống tốt bàn tại bạch sập pram nhẹ đi hay bà lao với bần liên nhẹ bàn ta xa sập hiếm nhẹ đi lao bộ khám ai mà rồi mà phay nó hay Việt Nam ui đó đó bà ta mà được bộ bốn nước Việt Nam pram rồi bà ta Việt Nam ăn mặt ấy chánh chắc bạn ấy đã chậm bạc chậm bạc cục cơ à nu chân nó Campuchia Việt Nam Lào nó chấm nó cầm cả trụ tài robot Việt Nam đó hay dân bị cha ra nát tới mơ ta cách xã hội protein bắt cá sẽ thì cách bên đây chỉ cam mày nát thật được đào thôi đào cầm rắn nè cách xã hội protein bắt cá sẽ thì cách bên đây chỉ cam bọn này dân bị cọp khăn khăm ai dân cứ trâm để chọn cắt rồi xuống sẽ thì cách bên đây chỉ cam trâm bị phía xa tam để giải cứu cả bọn tê không cả ở đây khá hay bị phía xa tam để giải cứu bắc xa về bọn Campuchia CDC với ai hay cũng rung là thông trong chọn cắt sập hiệp máy anh em ăn ao thối rồi mình ao thối tập anh đấy một lần ấy trong chọn cắt giả phần đại bát ca rồi hồ từ đó sập hiệp rùm thế này nè anh nắng cứ chia để vô bay đá cái bọt sập túi từ mốc rồi trả hai cái thán này ngày cái đó tao cướp cướp bài nè hay mũi bên tiền khi mà đồng lực bằng phổi mình trăm tay sập hiệp thế tăng bị ca cướp cướp rồi đảm bảo bằng phổi mơ từ mơ bằng phổi từ su hôn san hôn mặt nai lang với từ su rồi đảm bảo phụ quạt lang với nhở à lâu nãy mình mấy trăm tay cách prom priêng sẽ từ cách bên đây cho cam tê cái miếng từ cách prom priêng nhẹ chấm non cày cách hạ phần địa bàn cao nhẹ chấm non cày cách prom priêng anh nhà thô mua lợn than anh nhà thô mua lợn than á
miễn tăng sốc tiệt, nạ sốc tiệt, nạ khai tiệt. Anh nhà thô mù lợi thàn, cách prom priêng ní dây rung, anh nhà thô cực lùng đạt nạ. Nông rõ thạp bị bán, rồi hô tật đo sập hìa. Anh nông bà bò lai rõ thang ngay lưu cầm sập, mình chẳng ấy. Mà, hãy cách prom priêng, anh nông bà ôn kết thạch chìa cách prom priêng, bên đây chìa cam. Vì mình mới nhận thế, bên cách prom priêng, bên đây chìa cam nàng chẳng. Đôi chứ này bà ôn á, bà giá tranh báo kê nè. Hay khi mơ khơi chở rõn sập thang ngay ôi, chở rõn nòm kìa. Cuộc con tung sko. Nó tam đồng bọn nâng pra và xong pra khmer khmer ai tâu dây ai tâu bình chói bình chói khi ông tha phương bạp nâng rồi lý chết chạp á phương bạp nâng cứ phương ai rồi lý chết chạp mê tên bắt nâng khi ông dây cho khỏi mà mát mát chó khơi video ôm hộp mùi khơi bà ông chan mà ni luộc ni môn tấu đồng bọn trái cao nạp hì bọn ni môn tấu thòm nát ấy luộc tâu tam là kê cục lâu ấy đa ở nhìn muốn nè mình từ đa tam lâu và ông chẳng tới thế vẫn là miễn video mới nhom play sale tục á xe bà từ và ông từ đâu cả lại nam mới nữa xe bà chưa bao giờ đẹp ta nó đây cả ná đâu nó ở lâu buồn điều mà thay khi ăn cho tầm phó khơi miễn đã vô kho đấy vẫn là phải chỉ lúc bắt rư cho mình đứng đó đây cả ná đâu nó ở lâu buồn điều mà thay khi sắp đâu dùng vài nên tên xong bài hãy bài tôi chia pra lô ai màu bọc lật từ tam pla à nó cứ chia rương đỏ cu ai sống về nhé sống đẹp chia dương không phải vài chỗ bón này đại dương mưa khơi chỗ ba thạc kí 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 cầm phung tài vô sọc dương hái xếp tới dương để từ nô âm kia cũng vụ phải chia bộ đoạt hai tiền hay rương mũi tiết đó trong trong sống vậy bên tên là lục trăm cho nên rương mũi tiết phải chia bộ đoạt mặt đầy chia bộ đoạt rong ai chưa được thò phải chia bộ đoạt tiêm tia ở đó sai bài tôi prap bây giờ ta tôi riêng sân khi ông ta ao lô pa nhỏ vua này nó bên vụ nâng bị thà riêng bê chứ riêng nâng là o hai bần là mình đẹp đó bên vụ nâng bị thà riêng bê tập hiệp ông bây giờ bố rõ riêng sân ọt mơ rốt thông mà nói nhé rốt thông mà nói cái đẹp thà bố hức chung chứ ngọt lắm ọt mơ rốt thông mà nói rốt thông nói đẹp thà bê đai bây giờ bố rõ tiêm tia to và rương ạ dụ tịch thổ rương ấy cả đôi thở ông ca rốt nó sẽ mến prap ai bây giờ bố rõ tôi riêng sân tê bây giờ bố rõ tôi riêng sân chẳng mạnh ọt mơ rốt thông mà nói nhé chẳng mạnh để dây đau ý khám miên mà nẹ xì ca khăn ông ca ca bê chết á bây giờ bố rõ bắt đây nó ta bố rõ bắt đây chạy sẵn ai còn tôi riêng sân nằm mạnh hay bây giờ bố rõ áp hiệp ai nó đọc sẵn kê phát đây thì lý quất kê phát đây thì lý quất chạy sẵn hay còn tôi riêng sân nằm mạnh bắt bị sao rồi bắt con này dây ta bắt bị sao ông lô bẩn đất bao nhiêu vạn ông đang ẩn ẩn kết đó nè ẩn kết mà chẳng nói nhé ẩn kết thật luôn ai đi bẩn đất đâu cầm đất na cả nào ấy con tái bên này dây ẩn vi bao nhiêu hạt đất đây prung đá nè tu bây giờ này anh tự đo sai bao nhiêu hạt đất đây prung đá cả nào nè anh trời để riêng pi về chia bồ đoạt nơi đồng bọn đất đây prung đá nằm riêng chẳng mấy vì muốn đồn ta dưỡng cực rộng cái này nè lâu kì vô cái này nè thấu ta xua bây chứa bởi đó mình xua bây chứa bởi đó mình là nà ta đăng nè ọt miên mật đất yên nà ta bỏ mạo mưu đăng khả ta bị xua bây chứa bởi đó đôi chứa mên bây chứa bởi đó trâu ta riêng bị mật đất cực ta rương nè riêng bàn mật đất lo hơi bằng ta trọc ra khu các bạn hãy sạp bây chứa bởi đó phong riêng bây chứa bởi đó nào rương đã cua ta riêng phong có mà bây chứa bởi đó nóm kia tiêm tia rương ạ dù thì thôi ai đó sài bà nhà đây thì ai đó sài bà nhà bà nhà bà nhà bà nhà bà nhiệm chứng ngon đi lô gái lô đó mà lăng thì em xong mình chọc bằng đằng sân chọc đôi cái lo mà hái nó khi nhóm chia bằng đất một nâng lúc ai đi quân khi nhóm lúc ai nhờ riêng ở ban chia bằng đất sân đấy vì chỉ riêng phlạch phlạch nơi cái nông bật tế dương bật ấm rốt thơm mà nói rốt thơm mà nói cái gì bị sân bồ rôn hay mà cái gì bị ong ca rôn với cái gì bị cắt tập bạc cách cái mình gì bị sân tê cắt tập bạc cách nó sẵn chun bồ rôn เรื่องปีนั้นใบใจนี่มันจะมาสถาบันเด็ดคลาสกว่าใบใจนี่จะมาขนมปริปอนประเจี๊ยทับปตายก็ในยี่เรื่องปีทมสุดบรอดนั่งกระตับปักเก็ตรบบรอดหรือก่อนเนี่ยดักนอมรอดหายการเดตระวันอวัตนั่งอวัตโดยขมิ้นการเรื่องอ่างโดยไอเกเรียโดยสมาร์พิบขณีเนี่ยสุดรบบปีเจี๊ยบรอดบรรดาปีเจี๊ยบรอดมีสุดตีมตีนเอาไปกวาดรองอายุติดท่อตอนจะไปองการรอดหรือไม่ดักนอมรอดไม่ได้นะខ្ញុំមានសិទ្ធិមិនស្ដាប់មែនទេអត់ចឹងទេណាអង្គការរដ្ឋអត់មានប្រើពាក្យថាខ្ញុំមានសិទ្ធិមិនស្ដាប់ដោយហ៊ុនម៉ាណែតទេហ៊ុនម៉ាណែតគាត់ថាម៉េច
quật tao quật snap nhẹ đâu kéo bên đây nó snap nó quật xoay sờ bay lên quật mình khoa thế khó khó rồi thôi mà nói nha cá na chia từ vô rồi mình thấy mình ai bảo biết là khi ông nhân sinh mình snap mình tì nếu vô rồi mình thấy miên cái tập bằng cách nó sai phần năng bài chạy cho bán á sức nó cứ sức bị chia bờ rồi chấm nay ai ông cà rốt năng nhẹ đặc rồi rốt cứ cái tập bằng cách nó sai bỏ ôn nè cá na mày đặc nom na mà nhẹ tập bỏ ôn là kê miên sức snap rồi mình snap cùng bỏ chân nào đấy sao cùng quan trôi sao mấy đang nói nó ăn vô làm pika cướp cướp nghe mà tôi bây giờ quát ôm mà thay quát này dây máu đòi quát mình miên chết tận na thế chứ có quát mình vô làm pika cướp cướp này vì pro ca cướp cướp ăn miên này dây ông bị sứt rồi bao nhẹ đang nói thằng này anh trâu sẽ đáp mình sẽ đáp thêm mấy này cứ miên cả tập cái trâu đã đốt sai mà đốt sai ở xong rồi mà vô thì thua bảo quân này lúc công suất đòi xa pavilion này cặp sai rồi bao dương bàn mà đòi nữa lúc công suất miên ấy tập thay một lần bật cam vị thi này cặp sai này chứ ខ្ញុំចង់និយាយរឿងមួយចុងក្រោយហ្នឹងគឺរឿងវប្បធម៌យើងមិនយើងនិយាយរណសេសេដ្ឋកិច្ចរណសេអឺប្រជាសាសរណសេសន្តិសុខរណសេច្បាប់ទម្លាប់ការទូតឯណានៅរឿងវប្បធម៌មួយទៀតបងប្អូនណាឥឡូវនឹងច្បល់មែនទេណាឥឡូវចូលដល់របៀបគេហៅថាធ្វើឲ្យចំបោកចបល់ក្នុងនយោបាយឬរណសេវាបធរញីមើលអប់រំមួយអប់រំឥឡូវគេដាក់ភាសានៅសកលវិទ្យាល័យណាបងប្អូនដឹងហើយភាសាវៀតណាមមួយវិញទៀតគឺវិស័យអប់រំដែរគឺគេប្រាកូនក្មេងក្មេងអត់ដឹងអីសោះខ្ញុំកោតថាមិនដឹងយកគូក្បាលអីទៅគិតណាទៅធ្វើអញ្ចឹងប្រាកូនក្មេងឲ្យទៅអានកូនក្មេងទូទូអាយុក្មេងៗ6 7ឆ្នាំបឋមសិក្សាថ្នាក់ទី1ទី2ខ្ញុំមើលទី1ទី2ទី3អស់ហើយអ្នកអានហ្នឹងប្រហែលជាទី3តាមើលមិនលើពីទី3ទេទៅអានអឺគម្រោង CLV DTA កុំឯណាទៅដឹង CLV DTA នោះហ៊ុនម៉ាណែតហ៊ុនម៉ាណែតដំបងអត់ដឹងផងនោះហ៊ុនម៉ាណែតនិយាយថ្លៃសន្តរកថាដំបងអត់ដឹង CLV DTA ផងនោះខ្ញុំស្ដាប់នោះខ្ញុំតាមដានស្ដាប់ទៅពេលក្រោយក្រោយមកតាមពិតគាត់ឡើងនយោរដ្ឋមន្ត្រីក៏អត់មានដឹងអីសោះនោះដល់ក្រោយក្រោយមកប្រហែលជាគាត់ត្រូវទទួលខុសត្រូវក្នុងការឆ្លើយបំភ្លឺដែរបានគាត់ទៅសិក្សាទៅបានដឹង CLV DTA នោះហើយក៏មកទូទូអាយុបឋមសិក្សាថ្នាក់ទី1ទី2ទី3ដល់និយាយ CLV DTAងាប់សូម្បីតែប្រជាពលរដ្ឋក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអ្នកខ្លះសិក្សានិស្សិតមួយចំនួនហ្នឹងគាត់សួរខ្ញុំថាចុះ DTA អីគាត់មិនដឹងនឹង DTA ហ្នឹងផងគាត់ដឹង CLV ក៏មិនដឹងគាត់មិនដឹងថា DTA ហ្នឹងផង Development Triangle Area គាត់អត់ដឹងផងហើយឲ្យគាត់មកទូចទូចទៅប្រកាសគ្រប់គ្រងគម្រោង CLV DTA ខ្ញុំចេះតែថាអោសង្គមកម្ពុជាខ្ញុំហើយមិនក៏ពង្វក់ដល់ម្លឹងគុំមិនអត់ដឹងអីសោះអានឹងរំលោភច្បាប់ពីព្រោះក្នុងច្បាប់ក្នុងកតិកាសញ្ញាសេចក្តីប្រកាសជាសកលរបស់អង្គការសហជីវជាតិអនុសញ្ញាអីណាក្មេងគឺត្រូវតែនិយាយស្រួលស្ដាប់ចិញ្ចឹមគាត់ផ្ដល់ការអប់រំដល់គាត់អភិវឌ្ឍគាត់ឲ្យរីកចម្រើនដល់ល្អបំផុតមិនមែនទៅពង្វក់គាត់អញ្ចឹងទេហើយបើនិយាយអំពីសេរីភាពក្មេងខ្ញុំកាន់តិចអាទង្វើនឹងខ្ញុំមើលទៅដូចជាខ្ញុំអត់ដែរឃើញការ៉េខាងជើងធ្វើដល់នឹងដែរទេនិយាយឲ្យការប៉ះទៅណាមិនទាន់ឃើញមែនដែរឃើញប្រជាពលរដ្ឋអីទៅយំអោបពេលដែលកឹមជនអង្គឡើងឡានឡើងអីចឹងយើងឃើញណាប៉ុន្តែបើថាឲ្យប្រវក់ក្មេងទៅបង្កប់ក្មេងបញ្ជាក្មេងឲ្យធ្វើវីដេអូគាំទ្រពួកឯណានយុគសាលាកាន់មីក្រូស្រែកឲ្យក្មេងស្រែកតាមដូចជាអត់តន់ដល់ថ្នាក់នឹងទេលោកចាំចាននេះអារឿងដែលខ្ញុំអស់សំណាយមែនទេខ្ញុំមិនចង់បកស្រាយអីជួយណាខ្ញុំអស់សំណាយនៅធម្មហិញពួកសិល្បករសិល្បករនីទាំងហ៊ុនសែនហ្នឹងបើឲ្យគាត់និយាយជាសាធារណៈហ្នឹងមិនសួរនិយាយអា CLV DTA ហ្នឹងមិនត្រូវជុំផងហ៊ុនសែនហ្នឹងមិនចាំបាច់និយាយអ្នកណាទេតាហ៊ុនសែនហ្នឹងឲ្យគាត់ចេញទៅនិយាយគាត់និយាយភាសាខ្មែរគម្រងតំបន់ត្រីកោណអភិវឌ្ឍន៍ហ្នឹងប្រហែលជាគាត់និយាយមិនអីទេប៉ុន្តែដល់ទៅពេល CLV DTA ហ្នឹងហ៊ុនសែនហ្នឹងនិយាយមិនចេញផងជួកោហើយទៅឲ្យកូនក្មេងទៅសូនណាអាមេដឹកនាំមិនដឹងផងហ្នឹងមេដឹកនាំនឹងមិនយល់ពាក្យហ្នឹងផងហើយឲ្យកូនក្មេងទៅសូនខ្ញុំថាអូ
hay cô sầm lấp xem ở đây không ấy à cọ mà lấy hay sầm cung dương mấy cái đo mà lăng và tha trong cho nên na tụi pra đâu cũng đặt tha ó pra không ấy về chia lại anh tao bị còn mờ thế nhá na giờ pra côn không ấy thì em chưa mà chắc lại ấy hay là lâu sầm cung vào mà thôi cái phục vụ mà nhé phục vụ rồi tụi đó sẽ là bạc co sẽ là bạc cái này nắng đôi nhỏ lao chứ cú chơi mò biển mỏng miền cây cây chơi mò biển mỏng bạc Việt Nam bán này bạc mày đang nom đang nong sọc nong ăn ba nó cùng nom cứ chơi mò biển chơi mò cá biển đâu à với để chụp hoa và giao vậy đâu bỏ phụ mày đang nom nè anh đang nghe anh đang à nong crop khăn à vập bát thóa nè càng rồi nã xe vập bát thóa cùng vuốt tí tí hà đang cùng vuốt thôm một phần cứ prà prà song anh đang miền bắc sơn phía nam prà prà song nè lục trăm chân ý trăm bàn ý Hồ Chí Minh bạn đâm côn chào quạt nó nghe đâm côn chào yuan bạc quạt nó nghe thà bây giờ bấm phốt cứ bớt xong còn mà bà bị bớt xong thì còn đôi chưa bà hiện ai thông ba Hồ Chí Minh hay thể hiện ai thông ba bớt xong ba này thà bớt xong bớt đỡ bỏ để sát cửa rộng không dùng cung khmai và thuộc khmai cả nà bớt xong đai ở trầm trấu ประซองធ្វើត្រឹមត្រូវប្រซองយល់ប្រซองមានចលនារបស់ប្រซองត្រឹមត្រូវកាន់តែច្រើនប្រទេសជាតិនឹងអាចផ្លាស់ប្ដូរបានប្រទេសជាតិនឹងអាចការពារបានយ៉ាងងាយបើសិនបើចលនាប្រซองខ្លាំងណាស់សុខខ្មែរចលនាប្រซองស្នេហាជាតិខ្លាំងណាពីព្រោះពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ប្រซองហើយយើងយ៉ាងតិចកៅសភាគរយជាពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ប្រซองក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលប្រซองត្រូវបញ្ជាបរតគ្រប់ទៅជាជួយពង្វក់ថែមអានោះអលីយ៉ាខ្ញុំអត់ចង់និយាយច្រើនទេព្រោះខ្ញុំភ័យមែនទែនពីពួកអីឥឡូវដូចជាព្រះអង្គច័ន្ទមនីចុះខ្ញុំអត់ចង់ប៉ះពាល់ព្រនាមលោកទេប៉ុន្តែគាត់ថាប្រសិនបើលោកធ្វើត្រឹមត្រូវមានការគោរពលោកចឹងទោះបីជាគោរពដោយវិធីណាអីខ្ញុំមិនដឹងទេអានោះខ្ញុំមិនដឹងដោយបុណ្យបារមីអីខ្ញុំមិនហ៊ានលោកមាត់លោកកោឯងពួកខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកចេះដឹងអីច្រើនអំពីរឿងនោះទេប៉ុន្តែគាត់ថាគោរពដោយរបៀបណាក៏ដោយប៉ុន្តែនៅពេលដែលព្រះអង្គឧបមាព្រះអង្គធ្វើត្រឹមត្រូវនៅក្នុងការការពារជាតិណាអានឹងជួយការពារជាតិយើងសម្បាប៉ុន្តែនៅពេលដែលធ្វើឲ្យមានការវង្វេងឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទៅជឿជំនឿជឿថាមិនបាត់ដីទេអាគេកំពុងតែយកនោះទៅជឿថាមិនបាត់អានឹងគ្រោះថ្នាក់ណាស់ណាអានឹងគ្រោះថ្នាក់សង្គមជាតិយើងសម្បាមកហាសង្គមវប្បធម៌នោះគឺទៅគេធ្វើយើងគេធ្វើឲ្យយើងច្បូកច្បល់តែម្ដងគោលដៅរបស់គេគឺធ្វើឲ្យជាតិសាសន៍ណាសង្គមវប្បធម៌ហ្នឹងគឺនយោបាយចុងក្រោយមួយគឺធ្វើឲ្យជាតិសាសន៍ហ្នឹងរលាយចូលគ្នារលាយចូលគ្នាទៅតែមួយគេគ្រប់គ្រងបានហ្មងអញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំមើលឃើញចរន្តចុងក្រោយគឺចរន្តប្រសង់ហ្នឹងគឺចរន្តគ្រោះថ្នាក់គ្រោះថ្នាក់សង្គមខ្មែរយើងហើយអ្នកណានៅក្បែរលោកកេះលោកផងទៅកុំឲ្យធ្វើជ្រុលហួសហេតុពេកប្រសងមួយចំនួនប្រសងជាច្រើនអង្គហ្នឹងឲ្យជួយបដៅជួយតម្រង់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យគិតគូរអំពីបញ្ហាជាតិតម្រង់មេដឹកនាំឲ្យគិតគូរពីបញ្ហាទឹកដីជាតិទៅកុំបដៅជ្រុលពេកកាលណាជ្រុលពេកគឺព្រះអង្គដែលមានប្រជាប្រិយដែលមានចំណេះដឹងហ្នឹងក៏ទទួលខុសត្រូវដែរណាឃើញនៅមុខហើយដែលទៅជារុញឲ្យរលាយថែមនឹងទទួលខុសត្រូវមិនមែនអត់ទទួលខុសត្រូវទេណាអានឹងបើភាសាព្រះពុទ្ធសាសនាការអប់រំពុទ្ធសាសនាឋានរូបអីណាណៃនោះខ្ញុំមិនដឹងទេអានោះខ្ញុំវាមិនដឹងទេប៉ុន្តែគាត់ថាខ្ញុំនិយាយអំពីរបៀបគ្រប់គ្រងនឹងភាសាជាអ្នកគ្រប់គ្រងគឺទទួលខុសត្រូវដែរណាពោះឃើញទឹកដីជាតិកំពុងតែរងហានិភ័យរងគ្រោះហើយរុញថែមមិនអីទេអើមិនអីទេអានោះកំពុងតែធ្វើណោះវៀតណាមកំពុងតែធ្វើដើម្បីយកស្រុកយើងទេថាមិនអីទេសូមប៉ុណ្្នឹងសិនណាអរគុណណាស់លោកខ្ញុំសុកយើងសរុបទៅនៅពេលដែលប្រទេសជាតិកំពុងតែប្រឈមកំពុងមានហានិភ័យវាប្រៀបដូចជានៅពេលដែលចោរចូលមកកំពុងតែកាន់ខ្សែគោយើងក្នុងក្រៅរៀបដឹកចេញបែរជាម្ចាស់ផ្ទះនាំគ្នាសែកថាអត់អីទេចោរអត់យកទៅណាទេអានេះឲ្យវាជារឿងមួយដែលយើងទាំងអស់គ្នាគួរគិតគួរពិចារណាឡើងវិញបាទលោកកឹមសុខបានកត់សម្គាល់បានមានប្រសាសន៍មួយចំណុចជារឿងត្រឹមត្រូវអត់ផុសតាងសូមកុំរងចាំឲ្យមានផុសតាង
miền phát tang chết sẽ đấy oh đôi chỉ cam chỉ cầm đôi chỉ cắt tra lại chỉ đam bị bùm hết tan yếu bái cái mình ai son làm mất rồi có cái mình ai này dễ việc to tại khơi chết sẽ đấy bạn này dễ nước cứ hụt về lại anh ấy về chỉ đường mũi đài đài sông ao bom ô chưa rung chiết vừa cà bị chà là với trong cắt sầm con mà chẳng nói tiếp cho đài lúc cầm sóc miền và xã ẩm pi cả này bọn chăn này tao cà bất khiêm đăng khiêm school nhẹ đài của một lô hay nhẹ đài nuông lô từ ở miền sạc cam mà phía bài nâng hay khiêm dây tam trang sẽ đẹp khiêm miền ca sọc dài hay miền ca chú chập mẹ tên nhẹ tăng áo nụ quan tài miền bẩm nong trong quạp chật hôn sai trong quạp chật mà nét đam bay phải phải giáo tịch tôi kết tử dù mục mọt xem đẹp khuôn anh cũng cụ xa khuôn anh hay thưa rương mùi để thưa ai miền phát bạc bọc lăng mẹn tên xem đẹp bật tế chiết khuôn ca để pra bật sóng từ bóng vàng đàn từ thưa rương để chiết cầm bông tế chú bà nhà khiêm nhóm giấy tàn trọng nhóm miền ca chú chấp hay miền ca sọc trái mẹn tên bà lúc cầm sọc ạch xe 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 xe